Tov zorqv yie mienh mbuo yietc zungv haih longx hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz oc. Naaiv bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng oc. Liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz. Zorqv yie oc, gorngv kaav yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun taux fin-saeng yaac a'hneiv zipv oc, zipv fin-saeng bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz oc. 10 hlaax oc, 10 hlaax saeng-8, 2023 mbuo aengx nzuonx daaih buangh nyei sin fin-saeng oc. Mbuo juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz naaiv deix caamx oc, mbuo nyei caax se caax taux njaaux taux gapv-jaaix caux Tin-Hungh da'faam nzunc oc. Oc, fih hnangv nyei a'hneiv zipv oc, mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx bieqc daaih nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. A'hneiv haic oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic caux jienv bieqc daaih mangc oc, gorx-kaeqv. Zeiz nyei oc, bieqc daaih nor mbuo tengx jienv chia sẻ fungx bun diex dauh. Mienh muoz, ndau wuov maaih dauh nyei muoc heuc ndau wuov Cong Bun Nutv oc, ninh gorngv ninh fungx bun diex dauh duqv nyei, mv baac fungx liuz nor mv buatc, haaix jangx gorngv mv fungx nor, haaix nor mv buatc ninh faaux, ninh ndau wuov, ninh fangx ninh mbuox cuotv gorngv fungx bun diex dauh. Naaiv mienh muoz se gorngv haaix dauh fungx cuotv mv duqv fai chia sẻ bun diex dauh mv duqv nor, tov mbuox dien oc, tov mbuox dien mbuo. Weic zuqc yie mbuo oix bun mbuo tengx jienv chia sẻ bun diex dauh duqv caux jienv mbuo muangx nyungc. Se gorngv mbuo fungx duqv fai maaih zuqc haaix jauv nyauv fai liuz nor mbuox dien oc, fiev daaih mbuox yie mbuo, yie ganh hiuv duqv gorngv horpc zuqc zorc haaix norm dorngx oc. Yie ganh nyei buonc nor, yie hnamv deix yie chia sẻ duqv nyei. Laanh meih chia sẻ duqv nyei fai? Chia sẻ duqv nyei oc, fai fungx bun ganh dauh duqv nyei oc, yie fungx aeqv. Mv douc nor yie mbuo yiem Taiv deic nor, Yie an daaih jiex laaih wuov nor maaih deix mbiungc mbe lorqc, yie buatc wuov domh nziaaux bieqc oc, domh nziaaux bieqc mbuo nyei guoqv. Yie hnamv daaih bieqc Janx-Laauv guoqv liuz, aengx bieqc Janx-Zei guoqv ndaangc liuz bieqc Janx-Laauv guoqv liuz naaiv bieqc yie mbuo Taiv guoqv ih zanc. Mv baac bieqc daaih duqv i buo hnoi loh, duqv i buo hnoi nor se ih zanc yie mbuo Sierra Leone nor se mv maaih mbiungc aqv. Jiex daaih i hnoi maiv maaih mbiungc nyei. Yie hnamv daaih laaih wuov jiex mungv naan meih deic-bung hnangv nor, maaih mbiungc nyei saah? O, ih ndorm duih mbiungc oc, oc, cuotv jauv niouv jienv cie, lungh ndorm nziouv nyei siec norm bienx oc, cuotv jauv mingh hueiv naaiv nyiuv jiu-baang oc, cuotv jauv hnangv duih jienv mbiungc mingh taux wuov laangz yaac oc, duih mbiungc yie wuov nqa'haav nzuonx yaac ndaamv-jauv duih deix mbiungc oc. Hnangv nor nor ih hnoi yaac duih mbiungc nzuonx daaih aengx tiux faaux jiex Namh Luqv jiu-baang oc, mingh tengx Kong Jiu Fin-Saeng zorc deix ninh nyei jaa-sic lo haaix aengx tiux njiec naaiv oc. Naaiv nor qiex ziouc se nquin nyei tiux duqv siepv deix oc. A'hneiv aengx nzuonx oc, nzuonx daaih buangh doic caux mienh muoz yiem naaiv dienx taaih oc. Laaih yie mbuo naaiv Sierra Leone mv baac maaih ndau wuov, ndorm mingh zoux leiz-baaix, liuz jienv qiex mingh taux domh jauv nor, buatc janx dangv jauv aqv. Nduqc mbuo ndau wuov hnangv gorngv, mbuo mienh waac, mbuo Janx-Taiv waac heuc ประท้วง nor, mbuo mienh waac maaih haaix nyungc waac gorngv maiv fingx oc, ndau wuov mienh cuotv daaih ndau wuov caux hungh jaa nzaeng jaax fai gorngv mbuox hungh jaa gorngv zuqc tengx nyungc la'haaix fai wuov, nduqc cuotv daaih dangv jienv jauv buangv nzengc yie, yie hnangv nor yie zuqc hnangv nor wingc haaix norm dorngx laeh nor, haiz nziex mingh taux zoux leiz-baaix mv hingh fai nor, mv baac se mingh taux zoux leiz-baaix hingh nyei. Zanc Sierra Leone maaih loh laah. Jiu waac zuqc hnangv nor gorngv, Nyutc Sin Fin-Saeng wuov baeqc fingx cuotv daaih hnangv nor ceux lunc fai hnangv nor? Yie hnamv daaih ninh mbuo hnangv jaax ndau wuov nyei doix-dekc deix nor orqc, doix-dekc deix yaac ndau wuov nyei maaih deix se doix-dekc, maaih deix se zoux daaih bun hungh jaa muangx ninh mbuo, bun hungh jaa duqv baeng normh zieqv duqv gorngv, o, baeqc fingx mienh maaih jiem zuqc nyei jauv. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv zoux jiex, ninh mbuo liemh mv maaih joux waac, weic zuqc mbuo mienh yiem haaix mbuo yaac daaih gamh nziex hungh jaa, mbuo daaih mv caux hungh jaa doix-dekc jiex naaiv. Lorz mv duqv zuqc joux waac porv mengh duqv lorqc, jang gorqv-kaeqv porv mengh yaac. Fin-saeng nor norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac caux mienh muoz liuz fai laengz jeiv nyei maaih hnyouv oix jiu tong caux deix mienh muoz orqc. A'hneiv nyei laai gorngv taux meih yaac tiux mingh tiux daaih ndau wuov cie nquin jienv deix. Gorqv-kaeqv yie a'hnoi ndorm nziouv nyei yie mbuo i hmuangv mingh Canada Guoqv. Yie mbuo mingh box taux ndau wuov hengx douh nyei gong, dongh ba'hnoi mbuo taan cuotv yiem dienx taaih wuov. Canada nyei mienh muoz ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo zoqc nyei yaac maaih mienh maaih janx oix haiz taux Tin-Hungh zoux nyei gong lengc jeiv nyei bun taux mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv. Yie mbuo i hmuangv duqv mingh taan taux wuov nyei hengx douh nyei gong bun yiem wuov nyei mienh muoz doic muangx. Liuz hiuv duqv gorngv ih ndorm mbuo maaih ndau wuov buangh doic nyei jauv. Jiu-baang doic oix yie bueix wuov, oix yie mbuo i hmuangv bueix wuov caux ninh mbuo jiex laengz zingh nyei zipv. Ih hnoi yiem Canada deic-bung se benx laengz zingh zipv nyei hnoi. Liuz mv baac maiv haih bueix wuov caux ninh mbuo jiex laengz zingh zipv, weic zuqc oix zuqc gaanv jienv nzuonx daaih. Ih ndorm haih duqv buangh caux mienh muoz, liuz yaac aengx maaih ndau wuov maaih leiz-baaix la'haic oix zuqc ndau wuov taan Ging-Sou yiem leiz-baaix. Nor mv baac haiz a'hneiv nyei, tiux mingh tiux daaih ndau wuov ziangh hoc beqv nyei mv baac hnangv laai gorngv nor a'hneiv nyei zoux weic zuqc yie buatc mbuo zoux nyei gong se longc jienv haic. Mienh muoz yaac maaih camv nyei zuov jienv muangx, zuov jienv caux jienv mbuo ndau wuov hoqc. Hnangv nor nor haiz maiv haih pienx Tin-Hungh, yaac maiv haih pienx mienh muoz nyei ziangh hoc. Bieqc wuov norm leiz-baaix yie yaac oix zuqc mingh wuov ndiev Portland, mingh tengx yie nyei maa diev nyei nauz. Maa diev se ndau wuov nzuonx seix caux Tin-Hungh ndau wuov ba'hnyangx mi'aqv. Liuz ninh nyei nauz gorngv hoqc nzuonx seix mingh, oix zuqc aengx mingh tengx ninh leiz ninh nyei sei. Maaih camv norm wuic nyei yiem naaiv borqv jienv mingh a'deix yie zuqc ndau wuov norm wuic wuov yie zoux maiv hingh nor, zuqc aengx mbuox meih mbuo. Ih zanc se daaih gaanv jienv mingh gaanv jienv nzuonx. Nor fin-saeng mingh ndau wuov Canada wuov, mingh Canada wuov mingh haaix norm jiu-baang nor, ndau wuov liuz buangh deix mbuo nyei muangx dienx taaih mienh nyei fai? Buangh nyei, mingh Surrey, ninh mbuo nyei laangz heuc Surrey se yiem leih yie mbuo naaiv Seattle mungv fai yie mbuo Washington Saengv buo norm ziangh hoc nyei dorngx. Nor yie mbuo mingh nzuonx lungh ndorm niouv cie buo norm lengh deix lorqc. Ndau wuov taux gapv-jaaix ndau wuov cie camv haic oix zuqc zuov. Nor ndau wuov nyei dongh wuov Ceng Kuon fin-saeng, ndau wuov ninh benx fin-saeng dorn norm guanh dongh wuov Loz Ciang fai, lamh deix la'kuqv loz nyei domh mienh mbuox mi'aqv. Ndau wuov nyei ninh mbuo muangx dienx taaih nyei, ninh mbuo yaac caux mbuo juangc gong zoux nyei. Aa Lai hiuv nyei lorqc, Aa Lai hiuv duqv ndau wuov nyei Ceng Kuon nyei, caux jienv koi jiex cai-doix wuic yiem Taiv deic nyei. Yie hnamv baac haaix zanc jangx duqv deix benx hoz hlang, baac nzung henv nyei dauh saah. Ninh aav ceng nor ninh mv nangc baaux nzung ndongc haaix, ninh yiem sieqv dorn nor baaux nzung liouc nyei qiex nqaengc nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv jiu tong yaac aengx taan deix bun mienh muoz duqv haiz deix. O, ga'kaeqv laengz jeiv nyei, ih muonz ndaangc mbuo oix jiu gorn nor, oix jiu tong gorngv taux deix dien daux gaux nyei jauv nor, maaih yietc dauh orqc dorc wuov, orqc dorc Jiu Yienc dorc yiem wuov Namh Gorqv wuov, ninh tov gorngv tov daux gaux weic ninh nyei sieqv oc, ninh nyei sieqv, ninh nyei hmuangv doic, ninh sieqv nyei hmuangv doic yietc biauv mienh oc, butv baengc nzengc nor, hnangv naaiv nor, butv aengx butv nzunc COVID nor, hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, Jiu Yienc dorc nyei sieqv oc, hnangv naaiv nor, Jiu Yienc dorc nyei sieqv ninh longc Janx, liuz ninh caux Janx yiem hnangv naaiv nor, tov daux gaux weic oc naaiv Jiu Yienc dorc nyei sieqv oc. Liuz da'nyeic ga'kaeqv lengc jeiv nyei yiem naaiv deix ih hnoi nor mbuo buatc taux yiem I^saa^laa^en Deic-Bung orqc, maaih mborqv jaax. O, gengh hnamv jiez gorngv hiuv duqv gorngv oix daux gaux weic oix nziex aengx maaih haih maaih domh jaax mborqv cuotv fai weic zuqc maaih ganh norm guoqv daaih hoic I^saa^laa^en camv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo aengx daux gaux weic deix naaiv kang jauv orqc, ga'kaeqv. A'ndorm yie ga'sie mingh mv buatc muangx, ga'kaeqv mbuo buatc deix nyei haah, buatc deix fienx nyei haah. Buatc deix nyei oc, a'ndorm muangx wuov dienx taaih, muangx yie mbuo Janx-Taiv dienx taaih nor gorngv nor, gorngv daaih seix lorqc haiz yie mv oix gorngv cuotv naaiv mbuo nyei dienx taaih naaiv bun mienh muangx, mv baac yie naaiv gorngv lungh gorngv benx Janx waac nor, gorngv daaih muangx naaiv gengh gamh nziex nyei, gamh nziex ziex nyungc. Weic zuqc mv daan ndau wuov yietc norm guoqv caux I^saa^laa^en mborqv jaax hnangv, ninh mbuo oix hnangv gorngv ziex norm guoqv ninh mbuo maaih deix ndau wuov dongh deix Janx naaic, ninh mbuo sienx nyungc jauv naaic ninh mbuo oix caux, oix gapv zunv nzengc daaih mborqv nor, nor za'gengh seix haic nyungc, nor daux gaux weic deix. Hnangv nor ga'kaeqv ndaangc mbuo oix mingh bun fin-saeng daux gaux weic nor mbuo buangh duqv dangv mienh muoz orqc. Mbuo mv dungx buangh mienh muoz nor mbuo jiu tong duqv dangv mienh muoz oc. Ninh nyei internet maiv nangc henv, mbuo haiz maiv nangc njang ndongc haaix, ga'kaeqv haiz nyei haah. Meih nyei saah? Haiz nyei oc, mv baac buatc meih hiuv duqv meih lorqc, meih dingh dingh deix baav nzunc baav buatc meih dingh dingh ndau, hungx hungx ndau, mv baac buatc guai lorqc, buatc meih hungx hungx dingh gorngv waac lorqc. Mv baac hiuv duqv internet nyei jauv hnangv aeqv lorqc. Hnangv nor mbuo buangh duqv dien mienh muoz ga'kaeqv. Ih muonz nor mbuo duqv maaih ziangh hoc nor buangh deix mienh muoz lorqc. Hnangv daaih nor wuov Jiem Li oc, nor wuov, yie kungx heuc Jiem Li hnangv, ninh mbuox heuc mbuo zinh nzunc nyei la'kuqv nyei. Jiem Fin, Jiem Fin, Jiem Fin oc. Ninh gorngv, laengz zingh mbuo dauh dauh oc, tov daux gaux weic yie oc, yie laengz zingh fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux weic. Ninh gorngv, laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. Dangh yie mbuo daux gaux weic meih. Laah daux gaux weic dauh Jiem Fin oc, Jiem Fin. Leiz Jiem Fin. Jiem Fin oc, ninh nyei jaaiv mun wuov oc, ga'kaeqv. Ninh jaaiv mun wuov. Aengx caux dauh oc, Faam Em nor beiv, Faam Em nor beiv, Faam Imx nor beiv oc. Ninh gorngv, longx hnyouv haic aengx duqv buangh oc, duqv buangh mbuo, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Laaih mangc gaax buatc dauh fai. Laengz jeiv nyei dangv gorngv daux gaux weic naaiv, aengx daux gaux weic deix naaiv orqc, Loz Cing gorx orqc, Loz Cing Ciouv Caan yiem Hueiv Naang Nyiuv laangz, yiem Hueiv Naang Nyiuv jiu-baang nyei mienh go orqc. Naaiv deix i ziex hnoi ninh buangh zuqc i kang jauv hniev nyei. Da'yietv kang se ninh buonv congx oc, congx guaeqv mingh buonv norqc weic norqc ndeic zeiz camv, mbiauh yangh daaih norqc njiec daaih ceux nyienh mbiauh camv gorn naaiv ninh buonv nor congx mbaaix oc, hnangv naaiv nor congx mbaaix ninh daanc zuqc ninh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh se mv daanc zuqc ninh liuz hniev ndongc haaix. Liuz da'nyeic, liuz nqa'haav aanx ninh aengx niouv jienv ndortc, aengx ndorpc jauv hnangv nor nor aengx zorqv cing-mborqc oc zoux njutc nzengc oc. Hnangv naaiv nor la'kekv nyei ih hnoi faaux hueiv naaiv nyiuv jiu-baang oc, zoux leiz-baaix se buangh ninh mbuo hnangv nor tov daux gaux weic oc naaiv loz-cing oc, loz-cing gorx. Liuz caux jienv naaiv oc, naaiv Zou Yangh oc, yiem wuov Kongx Naanh jiu-baang naaiv Kongx Fin-Saeng nyei maa. Caux jienv naaiv oc, Sai oc, Sai se Zanc Fin Fin-Saeng nyei sieqv oc, yietc duqv bieqc naaiv daaih longx nyei haah, Sai mbuo yietc zungv. Caux jienv naaiv Bi^qaqv Singx Ba'potv oc, yietc duqv bieqc naaiv daaih. Caux naaiv wuov Yienc Henv Lingh oc, mv duqv heuc dorh Yienc mv bei, muoz Yienc mv bei, Yienc Henv Lingh ninh gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh oc, duqv buangh fin-saeng mbuo nor, a'hneiv baac laengz zingh lorqc, duqv buangh meih yiem naaiv. Caux dorh liuz lakv oc, lauh deix duqv caux dorh liuz lakv gorngv waac loh, jangx haaix meih oc. Aengx caux dauh ndau wuov Ziex Wuonh Kuon, Wuonh Kuon, Wuonh Kuon fin-saeng, duqv i hmuangv nyei fangx yiem naaiv buatc mbuo laengz zingh oc. Lungh fuqv lungh wuov jienv naaiv oc. Mangc gaax dauh fai. Ga'kaaih mbuo nyei youh hnamv yiem naaiv daaih oc, bieqc naaiv oc, aengx guangc oc, aengx guangc duqv bieqc naaiv daaih longx nyei haah. Liuz mbuo oc, liuz mbuo ga'kaaih. Liuz naaiv hiuv duqv longx nyei lorqc. Liuz mbuo yietc duqv bieqc naaiv daaih oc, yietc dauh youh hnamv, hnamv haic nyei youh. Ok, naaiv fih hnangv nyei oc, naaiv dauh goiv oc, goiv Province Gun, Suda Saeqv Dien oc, Cuotv Saak oc, yietc duqv bieqc naaiv daaih duqv jiu tong doic yiem naaiv. Cun Pu Nutv, longx nyei haah, Cun Pu Nutv aac, lauh mv duqv jiu tong oc. Ninh gorngv สวัสดีค่ะ อาจารย์ทั้งสาม มารายงานตัวแล้วค่ะ oc, daaih jiu tong oc nor. Cun Pu Nutv oc, naaiv oc, aengx duqv buangh doic oc, ga'kaaih. Cun Pu Nutv ninh da'laaih mingh lauh deix zekv-zekv nyei naaiv, ndorm yie ceix ninh gorngv waac, a'huaang a'huaang a'huaang, ceix ninh gorngv deix waac la'gaax ninh mingh dinh norm guoqv fai yiem daaih deix naaiv zekv-zekv nyei. Hnamv daaih mv lauh, yie hnamv daaih maaih i norm leiz-baaix benx bieqc kongx laanh laangc laac, bieqc kongx laanh bieqc bangc maiv naaic, caux bieqc bongc norm lorn. Hnamv daaih buangh deix mienh mueiz naaic benx. Naaiv maaih oc, Loz Catv oc, Loz Catv yiem wuov Huei Li, yietc duqv bieqc naaiv daaih. Caux jienv Tina SF oc, Tina, Alex SF oc, good morning oc, fih hnangv nyei oc, zorqv yie lungh ndorm oc bun taux Tina oc, liuz caux naaiv Am Porn Sin Fungv yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Liuz aeqv, ninh gorngv, Loz gorngv tov daux gaux weic Huei Li nyei jiu-baang doic oc nor oc. Ok, nor ga'kaaih mbuo longc deix ziangh hoc oc duqv buangh mienh muoz, duqv jiu tong deix mienh muoz. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc mienh muoz, meih mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic jiu tong oc. Fih nzaangc daaih zatv deix wuov ndoqc nyei, zatv mba'nziu oc, zatv biangh bieqc daaih jiu tong doic. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, yietc zungv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc, ga'kaaih. Norm norm ziangh hoc mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng oc daux gaux weic a'jang mbuo gorngv deix nyei hoc dauh wuov oc. Hnangv nor naaiv, ndau wuov fin-saeng daux gaux dangc nor mbuo mbuox diuh mienh muoz oc, ndau wuov weic zuqc maaih waac daaih gorngv heuc mbuo mv nungx doqc mienh nyei mbuox maah, mv nungx caux mienh jiu tong oc. Naaiv yie mbuo longc yietc hnoi nor longc yietc buon i buon hnangv oc. Yietc nzunc hnangv longc buon i buon hnangv jiu tong mv bieqc aqv. Mienh gorngv, mv oix bun yie, mv oix muangx yie nyei waac caux aav laai nyei waac nyei, oix muangx fin-saeng njaaux Ging-Sou hnangv. Gorngv daaih zoux bun yie caux aav laai naaic se faix hnyouv gorngv guon jangv hnyouv hnangv laai. Ninh mbuo mv buatc yie mbuo i dauh, kungx oix buangh fin-saeng hnangv. Ninh mbuo gorngv, zuov jienv muangx Ging-Sou, mv zeiz zuov mbuo daaih gorngv haaix nziaauc gorngv jatv fai doqc mienh nyei mbuox la'haaix nor, mv nungx zoux deix bun fa'laaix. Mv baac yie mbuo hnamv haic mienh mbuox nyei, gorngv dien waac la'haaix nyei. Lorqc mv duqv doqc liuz mbuox mv duqv jiu tong naaic, haiz hnyouv maiv daaih aqv. Zuqc jiu tong. Nor mienh mbuox dienv dien lorqc, yie mbuo duqv jiu tong caux deix mienh muoz. Dienv dien, yie mbuo hnamv daaih yie mbuo longc yietc buon i buon nyei dorngx hnangv caux mienh doqc mienh nyei mbuox la'haaix mv doqc camv. Mv baac yietc zungv nor buatc mbuo nyei mbuox nyei oc. Liuz nor maaih deix norm daaih zungv faix hnyouv mv bei mv doqc ninh mbuo mbuox cuotv la'haaix fai mv gorngv ninh mbuo, dongh mbuo mborqv nzaangc daaih mv duqv doqc cuotv la'haaix. Zien-zien nor yie mbuo buatc nzengc lorqc, yie mbuo buatc nzengc se mv baac oix longc ziangh hoc camv taux Ging-Sou nyei jauv oc. Hnangv nor se deix, tov zuiz mienh mbuox oc. Hnangv nor se ih zanc ziouc bun ziangh hoc fin-saeng maah, bun fin-saeng tengx daux gaux ninh daaih jiez gorn. A'hneiv nyei lorqc, duqv buatc caux mienh muoz. Liuz dongh wuov mienh muoz juix waac daaih bun mbuo yaac benx ndau wuov hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv benx vitamin fai tengx mbuo ndau wuov hnyouv caux lingh wuonh qiemx zuqc nyei waac. A'hneiv haic duqv zipv mienh muoz nyei orn hnyouv waac lorqc. Liuz nyei yietc joux orn hnyouv waac yaac tengx duqv yie mbuo i buo dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh duqv zipv hnyouv qaqv camv nyei. Laengz zingh oc mienh muoz, hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih camv nyungc gong-bou nyei mv baac laengz siev jienv ziangh hoc weic mbuo bieqc daaih juangc jienv kauv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic. Lauh lauh duqv buangh nzunc doic longx haic nyei. Zien-zien naaiv gorqv-kaeqv aqv laai aqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo aengx duqv buangh doic hnangv nor mingh ndongc haaix camv. Mbuo mangc muonc taux lungh ndiev benx nyei jauv, maaih ziex kang doix jienv Ging-Sou mbuox mbuo nqaengc jienv nqaengc jienv nqaengc jienv daaih. Jangx mbuo gorngv taux wuov I^saa^laa^en Deic-Bung benx cuotv nyei sic. Naaiv mbuo Giduc mienh mbuo mv horpc zuqc benx ndau wuov hnangv wuov liemh zeih siang haic nyei fienx fai benx surprise fai แปลก haic nyei fienx. Weic zuqc se gorngv Tin-Hungh nyei yienc lungh ndiev nyei ziangh hoc fatv jienv daaih nor, mienh nyei hnyouv waaic nyei jauv ninh daaih waaic jienv mingh, beqv jienv mingh, Saadaan zoux gong dorh ziex nyungc za'eix daaih ceux lunc nyei jauv ninh daaih oix maac jienv maac jienv mingh. Hnangv nor mbuo dorh daaih samx mangc nor, mbuo nyei ziangh hoc yiem norm baamh gen naaiv gengh zoqc haic nangv haic. Liuz mbuo lorz qangx juangc jienv zoux zunh kuv fienx nyei gong fai zoux haengh douh nyei gong fai bun kuv fienx cuotv jangv naaiv gengh benx jienv haic nyei bun mbuo. Mbuo Giduc mienh gengh ndau wuov maiv horpc zuqc hnangv wuov mienh waac gorngv m'njormh da'hngaqv aqv. Ndau wuov nyei Saadaan zoux gong beqv jienv beqv jienv daaih, haaix zanc benx domh jaax ndau wuov mborqv cuotv. Ih zanc mbuo buatc Ukraine caux wuov Russian nyei kang jaax naaic horpc zuqc dingh mingh lauh aqv, horpc zuqc nzengc aqv, horpc zuqc dangx mi'aqv, mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac ninh daaih mv nzengc, ninh daaih maaih dorngx nengx jienv mingh nyei, nengx jienv nengx jienv mingh. Liuz aeqv, zoux bun ndau wuov saeng-eix nyei jauv yaac waaic, ziex nyungc yaac waaic, zoux bun mienh ndau wuov meih bangc yie benx guanh cui qaqv, yie bangc meih benx guanh cui qaqv. Mv zeiz lorz Tin-Hungh mv baac lorz doic ceix, meih ceix domh yunh, yie ceix domh yunh, meih ceix ndau wuov domh za'eix, yie benx cuotv domh za'eix daaih hnangv haaix nor haih noic duqv meih, meih hnangv nor noic duqv yie. Mv deix jauv benx camv jienv daaih nor bun mbuo Giduc mienh gengh oix zuqc ndau wuov ging hnyouv gorngv, o, naaiv Tin-Guoqv gengh fatv haic bun mbuo. Hnangv naaic ndau wuov nyei benx yietc nyungc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx ndau wuov m'njormh da'hngaqv, se oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, ging jienv hnyouv zunh kuv fienx aqv, ging jienv hnyouv bun Ging-Sou nyei waac cuotv aqv, ging jienv hnyouv ceix doic nyei sienx fim. Yie yaac gorngv taux mbuox ndau jiu-baang mbuo, jiu-baang maiv maaih qangx nzaeng jaax. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih qangx nzaeng jaax. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih qangx dorh la'nyauv nyei sic daaih gorngv aqv. Kuv fienx oix zuqc cuotv, ndau wuov dongh sienx nyei oix deix oix zuqc sienx wuonv, dongh wuov sienx mv wuonv wuov deix gaanv deix fingv daaih. Liuz dongh wuov mv duqv haiz kuv fienx wuov deix, mv duqv haiz Ging-Sou wuov deix, mbuo oix zuqc ndau wuov bun kuv fienx cuotv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih qangx gapv doic daaih ndau wuov nyei nqaapv m'nqorngv yiem gu'nyuoz jiu-baang, oix zuqc qaqv daaih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Nor se ndau wuov, naaiv se benx yietc norm houx-dauh lorqc, mbuo yaac mv maaih qangx mingh gorngv muonc taux naaiv. Mv baac se benx ging hnyouv nyei waac. Hnangv nor mbuo oix daux gaux weic ndau wuov jouh yienc dorc nor oc, jangx gorngv jouh yienc dorc ninh nyei sieqv, mbuo benx COVID jangx biauv mienh benx duqv kouv haic hniev haic. Hnangv naaic mbuo oix daux gaux weic ninh mbuo caux ndau wuov jiem-fin gorx ninh nyei jaiv mun nyei jauv caux wuov loz cing gorx yiem hoic naaiv ngiuv nyei, ninh benx cuotv daaih nyei jauv-louc mv baac laengz zingh Tin-Hungh tengx ninh suiv simv duqv jiex. Dongh deix i buo kang hnangv orqc, gorngv taux daux gaux nyei jauv nor. Mbuo gapv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih muonz yiem mba'hnoi cuotv deic-bung nyei ziangh hoc se mv fih hnangv, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Tin-Hungh gunv nzengc ziangh hoc, gunv nzengc cun-ciou, gunv nzengc mbiungc nziaaux, nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh buatc, Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Ziouv maiv bun yietc nyungc benx cuotv nor, yie mbuo baamh mienh Za'naaic mv maaih maengc, yie mbuo baamh mienh yaac mv maaih haaix nyungc buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, buatc taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei za'eix aqv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo duqv gapv doic buangh doic se za'gengh weic Zaangc Diex ganh bun jienv qangx yie mbuo. Yie mbuo haih longc mv norm ziangh hoc mingh zoux ziex nyungc nyei, mv baac dongh duqv ginv dingc ziangh hoc daaih caux jienv yie mbuo gapv jienv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz-doic, yie mbuo yaac a'hneiv duqv buangh ninh mbuo, mv duqv caux ninh mbuo dauh dauh gorngv waac, mv duqv doqc ninh mbuo nyei dauh dauh nyei mbuox cuotv bun yietc zungv diuv hiuv diuv haiz, mv baac yie mbuo a'hneiv haic ninh mbuo maaih hmien yaac maaih mbuox cuotv bun yie mbuo buatc orn hnyouv. Yie mbuo baamh mienh se hnyouv mau nyei baamh mienh yaac maaih ziex nzunc qiemx zuqc hnyouv qaqv yiem dengv doic nyei jauv. Laengz zingh Zaangc Diex oc, bun yie mbuo maaih mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo ndau wuov juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ndaangc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo jangx taux maaih deix mienh muoz-doic dongh qiemx zuqc yie mbuo juangc jienv jouh tov meih nyei qaqv, tov meih nyei zorc baengc nyei buoz njiec taux ninh mbuo nyei sin. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv jouh yienc dorc nyei sieqv oc, Ziouv aac. Ih zanc nyei wuonh baengc, ih zanc nyei pli plaaix baengc corc zei butv jienv yiem norm baamh gen, weic zuqc yie mbuo yiem jienv la'hlopv, yiem maaih baengc, yiem maaih zuiz, yiem maiv cing-nzengc nyei dorngx dauh, maaih ziex nyungc benx cuotv daaih hoic yie mbuo nyei sin, hoic yie mbuo nyei hnyouv, hoic yie mbuo nyei lingh wuonh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx naaiv biauv mienh, ninh mbuo zipv zuqc COVID fai haaix nyungc wuonh baengc fai pli plaaix baengc, Zaangc Diex aac, meih benx ninh mbuo nyei ndie-sai. Nyungc-nyungc Tin-Hungh hatc Ziouv Yesu gorngv cuotv yietc joux waac, nyungc-nyungc ziouc oix zuqc cuotv daaih ei jienv wuov doix nzengc. Yesu hatc haaix nyungc, wuov nyungc oix zuqc muangx. Ziouv aac, hnangv naaic yie mbuo jouh meih, yie mbuo bangc meih benx yie mbuo nyei ndie-sai, bangc meih benx yie mbuo nyei orn hnyouv sai, tengx dongh maaih mun nyei mienh muoz-doic. Jiem-fin gorx ninh yaac maaih jaaiv mun nyei jauv daaih lauh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv bun ninh nyei jaaiv mun nyei benx jaan fai benx mbungv fai nyei jauv-louc haih longc henv faaux liuz, bun ninh buonv-sin haih duqv wangc siangx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yaac jouh Tin-Hungh tengx jienv naaiv Loz Cing gorx ninh yiem Hueix Naaiv Nyiuv, ninh ndorpc, cie ndortc zoux bun ninh nyei zaux mun nyei yangh jauv yaac mv mbienc, zoux gong yaac mv mbienc, mv baac ninh nyei, mv gunv ninh nyei sin zaangc mun, mv baac ninh nyei hnyouv, ninh nyei lingh wuonh se yiem wuonv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv za'gengh longx haic. Aengx caux maaih ziex dauh mienh muoz-doic oc, maaih deix heuc dinc daaih, yie mbuo yaac mv haih duqv zipv. Hnamv daaih ninh mbuo maaih nyungc baav fai camv nyungc dongh qiemx zuqc daux gaux nyei jauv fai la'nyauv nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, Ziouv tov juix ziex dauh mienh muoz-doic bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh caux jienv yie mbuo muangx nyei fai nqa'haav hingv aengx muangx nyei wuov deix duqv haiz taux naaiv deix daux gaux waac yaac bun daux gaux nyei qaqv haih taux mouz dauh mienh qiemx zuqc nyei buonv-sin, tengx ninh mbuo hmuangv doic maaih baengc nyei haih duqv longc henv daaih, maaih la'nyauv nyei sic haih duqv bun jaiv sung mingh oc. Ziouv aac, bangc meih nyei za'eix oc. Ceng meih taaih meih, yie mbuo zorqv ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv bun Tin-Hungh njaaux yie mbuo. Ziouv aac, meih benx yie mbuo nyei fin-saeng hnangv lorqc. Yie mbuo mv maaih haaix dauh benx fin-saeng njaaux haaix dauh cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo. Yie mbuo juangc jienv taan Ziouv nyei waac hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh fingx yie mbuo nyei hnyouv, fingx yie mbuo nyei lingh wuonh oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo juangc jienv ndau wuov mangc, yie haiz pienx mienh muoz camv haic lorqc. Jiez gorn daaih liuz yaac mv haih duqv guv jienv mangc jienv norm houx-dauh gorngv taux ziangx. Liuz aeqv, yie yaac aengx oix zuqc ndau wuov dingh njiec daaih ndau wuov yietc hlaax lengh nyei dorngx, jiex daaih aengx duqv buangh caux mienh muoz. Liuz aeqv, wuov norm leiz-baaix taan taux haaix dauh nyei gong duqv cuotv mingh buatc Tin-Hungh zoux nyei gong bun taux liemh jeiv nyei mbuo Iu-Mienh. Liuz aeqv, ih muonz jiex daaih aengx duqv borqv jienv benx da'faam nzunc. Mv norm houx-dauh se gorngv oix gorngv muonc nor se maaih camv haic nyei. Mv baac ndau wuov nyei caux mbuo mangc taux da'faam nzunc, jiex mingh aengx maaih yietc nzunc nyei dorngx buangh mangc liuz hnamv daaih mbuo ndau wuov ziangx mv norm houx-dauh aqv. Gorngv mingh duqv ndaauv mingh duqv lauh nor, hnamv daaih maaih deix mienh muoz yaac haiz ndau wuov zaamv deix fai. wuov mbuo aengx mangc maaih yietc nzunc nyei dorngx ninh haih setv. Gorngv taux gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo se oix zuqc bieqc hnyouv taux cing-nzengc, cing-nzengc nyei, cing-nzengc nyei qaqv, nernh haic nyei, nernh haic nyei Tin-Hungh, dongh wuov mbuo mienh nyei waac fai mbuo baamh mienh nyei waac liemh mv gaux nzoih daaih porv mengh gorngv taux Tin-Hungh ndongc haaix njang-laangc, Tin-Hungh ndongc haaix longx, ndongc haaix nernh nyei waac naaic mbuo liemh mv haih, mbuo mienh waac zoqc haic liemh lorz mv duqv nzoih daaih gorngv taux Ziouv Tin-Hungh. Weic haaix diuc nernh haic, cing-nzengc, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv Tin-Hungh maaih cien caux mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh se gengh benx maiv maaih yietc nyungc jaaix, maiv maaih yietc nyungc dongh wuov zic duqv bun Tin-Hungh hnamv mbuo fai Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh mbuoqc horngh haic nyei en, mbuoqc horngh haic nyei hnamv, mbuoqc horngh haic nyei za'eix bun qangx mbuo haih maaih buonc hiuv duqv ninh fai ndo wuov nyei maaih buonc duqv zipv ninh nyei njang-laangc hinc aengv bieqc mbuo nyei maengc. Hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh nyei gapv-jaaix caux Tin-Hungh se yie dorh mbuo daaih mangc taux weic haaix diuc, weic haaix diuc mbuo gorngv taux ndo wuov nyei gapv-jaaix bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc gorngv Tin-Hungh se benx maaih yietc nyeic haic nyei Tin-Hungh. Ninh mbenc nyei nyungc-nyungc, ninh zeix nyei nyungc-nyungc maaih bouc, maaih gapv-jaaix nzengc. Ndo wuov nyei wuom yaac maaih gapv-jaaix caux ndau, ndau yaac maaih gapv-jaaix caux koiv caux ndoqv. Yiem gu'nguaaic lungh hlaax hleix mba'hnoi ziex nyungc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gapv-jaaix. Meih mv daaih nyauv yie, yie mv nyauv meih. Meih mv daaih nziangc yie, yie mv mingh nziangc meih. Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv gengh maaih bouc haic. Liuz aeqv, mbuo yaac buatc yiem Ging-Sou maaih ziex kang leiz, ziex diuh leiz dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih benx gapv-jaaix benx bouc bun taux mbuo baamh mienh. Se yietc joux domh waac naaic bun taux mbuo orqc, weic haaix diuc Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh. Naaiv se yie duqv gorngv jiex daaih bun mbuo, mv baac lauh deix mv duqv buangh doic nor, aengx dorh mbuo daaih nzamc mangc taux porv mengh nyei waac, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv haiz nyei jauv, haiz liuz haih la'kuqv nyei. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc haiz maac nyei, haiz camv nzunc nyei cingx daaih haih jangx duqv. Da'yietv se Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh fai zuiz-mienh, se weic Tin-Hungh hnamv mbuo caux ninh nzaeng jienv mbuo. Mbuo buatc yiem Cuotv I^yipv 33 zaang 14 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 12 yiemc bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo nor, ninh mv nzaeng jienv mbuo benx ninh nyei. Weic ninh hnamv mbuo, ninh nzaeng jienv mbuo, maiv oix mbuo benx mienv fai Saadaan nyei nouh gauv fai benx mienv fai Saadaan nyei bou. Ninh hnamv gau mbuo liuz aeqv, oix zuqc maaih buonc nzaeng jienv mbuo, hnangv mbuo hnamv mbuo nyei auv-jueiv, hnangv mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo yaac maiv oix mbuo nyei auv maaih buonc mingh hnamv ganh dauh. Fai mbuo nyei hnamv mbuo nyei nqox yaac maiv oix mbuo nyei nqox maaih buonc mingh hnamv ganh dauh. Mbuo oix nzaeng jienv ninh weic mbuo ganh. Naaiv se benx cing-nzengc nyei nzaeng, benx cing-nzengc nyei hnamv dongh wuov mbuo maiv oix, benx jaaix haic nyei hnamv mbuo maiv oix ndo wuov juangc caux ganh dauh. Se lengc jeiv nyei gorngv taux benx cai-doic nyei jauv, mv baac cuotv liuz naaic benx pou-tong nyei en nyei hnamv nor, mbuo oix taan cuotv bun mienh haih duqv njoux, lingh wuonh duqv njoux wuov mbuo oix taan cuotv. Jiex daaih se weic Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun mbuo, oix mbuo baamh mienh zieqv duqv ninh gapv-jaaix se oix bun mbuo duqv longx. Ndo wuov nyei maiv oix mbuo benx mienv fai zuiz nyei nouh. Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun mbuo baamh mienh se mv zeiz weic Tin-Hungh. Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Baamh mienh zoux mv zoux nyei naaic maiv guen taux Tin-Hungh, maiv tiuv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Baamh mienh zoux nyei fai mv zoux nyei jauv maiv tiuv Tin-Hungh nyei njang-laangc, maiv tiuv Tin-Hungh nyei qaqv, maiv tiuv Tin-Hungh ninh benx jienv Tin-Hungh nyei mv norm mv norm fangx zeiv naaiv mv maaih yietc nyungc tiuv Tin-Hungh. Mv baac se Tin-Hungh dingc bun mbuo weic bun mbuo duqv longx. Wuov nyei mbuo haaix dauh ei jienv zoux mbuo ziouc duqv longx. Mbuo buatc yiem Lomaa 6 zaang 18 yiemc, 8 zaang 2 yiemc. Da'faam nyei waac-dau bun taux mv joux waac naaic se weic tengx mbuo maaih yietc nyeic ziangh horpc nyei maengc. Mbuo mangc mbuo nyei fu'jueiv se gorngv mbuo domh mienh hnamv fu'jueiv mbuo maiv njaaux, mbuo maiv bun yietc nyeic ninh mbuo, mv maaih bouc bun ninh mbuo nor, deix fu'jueiv za'naaic waaic mi'aqv. Mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo, mbuo mv maaih bouc bun mbuo nyei fu'jueiv, mv maaih lingc bun mbuo nyei fu'jueiv, mv maaih hnaangx dauh bun mbuo nyei fu'jueiv, mv maaih hatc maaz bun mbuo nyei fu'jueiv, maiv hinc ndau wuov nyei dingc zuiz nyei jauv, yiem zoux dorngc maiv muangx waac nyei jauv bun fu'jueiv nor, fu'jueiv ndongc haaix longx ndongc haaix nzueic yaac ninh mbuo nyei maengc ndau wuov mv maaih yietc nyeic liuz waaic nzengc aqv. Ih jaax hnoi maaih domh mienh camv haic, mv maaih yietc nyeic, mv maaih bouc dorh mbuo nyei fu'jueiv, hnamv fu'jueiv nyei, gengh hnamv gau fu'jueiv, mv baac hnamv waaic fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv waaic nzengc, se weic mv maaih bouc, mv maaih gapv-jaaix. Hnangv naaic Tin-Hungh oix ninh nyei naamh nyouz, oix ninh nyei baeqc fingx maaih bouc maaih gapv-jaaix nyei ziangh mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm seix zaangc. Mingh taux Tin-Hungh, mingh taux tin-dorngh se weic tiuv nzengc mi'aqv, nyungc-nyungc tiuv nzengc mi'aqv. Mv baac dongh mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh. Ging-Sou gorngv taux nyei leiz-latc camv nyei gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh dingc gapv-jaaix fai dingc leiz-latc bun mbuo. Yiem loz caux siang Ging-Sou nor mbuo buatc maaih ziex norm dorngx dongh wuov Tin-Hungh ceix maaih, dingc maaih, gorngv duqv maaih jienv nyei leiz-latc bun taux mbuo baamh mienh. Mv baac ndau wuov nyei pou-tong mbuo funx daaih nor, maaih 600 lengh, 613, cou-cou nyei gorngv maaih 613 nyungc. Mbuo yaac mv haih gorngv muonc taux mbuo naaic nyungc aqv. Mbuo nyei houx-dauh mbuo yaac mv duqv ndau wuov mbenc daaih gorngv muonc taux naaic. Se cou-cou nor gorngv bun mbuo duqv hiuv. Yiem mv deix 600 lengh diuh leiz fai 600 kang leiz naaiv, maaih Meiv Guoqv nyei waac heuc negative. Negative se dongh wuov Ging-Sou donv heuc mbuo maiv dungx zoux, maiv dungx zoux nyei buonc se maaih njaaux mbuo ndau wuov baeqc fingx mienh oix zuqc simv nyei jauv, fai maiv horpc zuqc zoux nyei, ndau wuov nyei maaih 365 nyungc. Yiem mv deix 613 diuh leiz naaiv, dongh wuov Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zoux, dingh njiec, simv, maiv horpc zuqc guen taux nyei maaih 365 nyungc. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo ndau wuov nyei horpc zuqc zoux, horpc zuqc ei jienv zoux, benx longx nyei bun taux mbuo, tengx taux mbuo, oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc bieqc hnyouv dorh daaih guv jienv longc yiem mbuo nyei maengc, se maaih 248 nyungc. Meiv Guoqv nyei waac heuc positive. Positive se benx dongh wuov longx bun mbuo, mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc hiuv, oix zuqc gan. Cou-cou nor gorngv deix taux ndau wuov nyei leiz-latc, dongh wuov Loz Ging-Sou caux Siang Ging-Sou duqv biux mengh bun mbuo. Mbuo hlaau zunv yietc zungv Tin-Hungh bun nyei leiz-latc yiem naaiv mv deix 600 lengh diuh leiz nor, mbuo bun nqoi daaih benx buo nzangh. Bun nqoi daaih benx ndau wuov nyei buo nzangh fai buo yiemc, dongh wuov benx domh leiz, benx domh leiz bun taux mbuo. Da'yietv nzangh se benx pou-tong leiz, pou-tong leiz bun taux yietc zungv I^saa^laa^en Mienh. Mbuo duqv gorngv jiex daaih aqv nor, ndau wuov ih muonz mbuo mv gorngv aqv. Da'yietv kang mbuo duqv gorngv jiex daaih. Ih muonz nor, yie dorh mbuo mangc taux da'nyeic nzangh. Da'nyeic nzangh se benx buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz longc weic zaangv ganh cing-nzengc. Buoqc zaangc nyei leiz se bun daaih bun naaiv baeqc fingx mienh ndau wuov nyei longc weic zaangv ganh cing-nzengc yiem maaih uix nyei jauv, caux hnangv haaix nor buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz nor mbuo longc deix ziangh hoc ndau wuov gorngv deix taux buoqc zaangc nyei leiz. Liuz bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo oix mangc taux da'faam nzangh. Da'faam nzangh se cing-nzengc leiz. Cing-nzengc leiz ndau wuov nyei corc maaih yiem jienv nyei ndau wuov leiz bun taux mbuo baamh mienh, bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor se mv deix buo nzangh domh leiz se mbuo mv maiv haih gorngv muonc, cou-cou nor gorngv hnangv, weic zuqc Ging-Sou maaih camv haic yiem taux mv deix ndau wuov leiz-latc. Nor ndau wuov nyei mbuo mangc taux da'nyeic nzangh se buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz se lengc jeiv nyei bun taux I^saa^laa^en Mienh, weic bun ninh mbuo buoqc zaangc fai fu-sux Ziouv Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo horpc zuqc ndau wuov nyei hiuv duqv leiz longx haic nyei ndau wuov ong-taaix-ngaeqv. Maaih mienh gengh hiuv duqv longx haic, mv baac ninh mbuo dorngc leiz yaac dorngc siepv, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc, maaih deix hnyouv ngaengc haic, duqv haiz leiz-latc camv nyei, haiz leiz-latc maqc nyei, corc maaih jienv douc waac mienh caux ninh mbuo yiem jienv nyei. Maaih deix corc duqv haiz Tin-Hungh ganh nyei qiex, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hinc aengv cuotv bun ninh mbuo buatc. Hnangv nor ninh mbuo horpc zuqc gengh taaih haic aqv, horpc zuqc ndau wuov nyei ei duqv longx haic aqv. Mv baac maaih mienh corc dorngc siepv nyei. Tin-Hungh oix zuqc bun buoqc zaangc nyei leiz ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih yietc nyungc leiz-latc dorh ninh mbuo nor, ninh mbuo mv hiuv duqv ndau wuov dorh ganh, mv hiuv duqv zaangv ganh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zuqc bun maaih ndau wuov nyei leiz dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Buoqc zaangc nyei jauv se longc jienv haic bun taux fingx-fingx mienh. Maiv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc zienh, zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc mienv nyei ziangh hoc yaac maaih jienv haic nyei leiz dongh wuov mbuo oix zuqc zoux ei. Ei mbuo zaah mangc nor, mienv nyei leiz naaic maaih ziex nyungc ziex zien se mbuo baamh mienh ganh hnamv cuotv daaih, baamh mienh ganh ndau wuov nyei nzamc cuotv daaih, maaih mienh guai, maaih mienh hnamv duqv nyei jauv cuotv daaih zoux muonc, cou muonc, nyauv aqc. Gauh camv se dongh wuov ninh mbuo tengx corngh cuotv fai tengx hnamv cuotv nyei jauv, tengx sipv mienv, tengx zoux mienv nyei mienh, maaih deix ninh mbuo ganh jaa, maaih deix ninh mbuo ganh benx cuotv daaih bun mbuo buoqc zaangc mienv nyei ndau wuov mienh ei jienv zoux fai ei jienv longc. Weic mbuo hnangv nor ei jienv sienx liuz, mbuo daaih oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo ei jienv naaic sienx liuz, mbuo yaac gorngv cuotv mienv yaac hiuv, mienv yaac haiz mi'aqv. Liuz mbuo maiv ei jienv zoux nor, ninh yaac maiv longx bun mbuo. Zoux bun mbuo yaac ndau wuov nyei koi qangx bun mienv nyei qaqv haih bieqc daaih hoic mbuo, weic zuqc mbuo sienx hnangv wuov. Baamh mienh nyei sienx yiem mbuo nyei nqorngv-famv naaic gengh maaih qaqv camv haic. Meih nyei nqorngv-famv sienx wuov nyungc, nqorngv-famv buih wuov nyungc, nqorngv-famv corngh wuov nyungc, liuz nor nqorngv-famv daaih mbenc buonv-sin oix zoux ei wuov. Se gorngv mbuo maiv sienx, mbuo maiv sienx nor, ndau wuov nyei mbuo nyei nqorngv-famv mv duqv mbenc deix ndie, mv duqv mbenc deix qaqv daaih cui buonv-sin, liuz ninh maiv hoic zuqc mbuo. Nyungc zeiv gorngv taux benx guaix, benx guaix, daaih dongh wuov norm norqc ndaix bieqc yietc buonc mienh nyei biauv, fai daaih dongh wuov diuh naang bieqc yietc buonc mienh nyei biauv. Dongh sienx gorngv benx guaix wuov deix, ninh mbuo longc qaqv sienx, longc qaqv gamh nziex daaih liuz, oix zuqc zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, maiv zoux nor bueix maiv njormh, hnamv wuov nyungc hnamv wuov nyungc, za'naaic zoux bun naaic buonc mienh zuqc haeqv, zoux bun naaic buonc mienh zuqc guaix nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, dongh ndoh jienv hnyouv nyei qaqv naaic mingh nyauv taux nqorngv-famv, nyauv taux buonv-sin, nyauv taux lingh wuonh nzengc. Mv baac daaih dongh diuh naang, dongh norm norqc bieqc mienh nyei biauv, ninh mbuo maiv sienx guaix. Ninh mbuo mv sienx gorngv naaiv benx gamh nziex nyei sic. Liuz mbuo maiv sienx gorngv naaiv haih hoic yie mbuo hmuangv doic, zoux bun yie mbuo haih ndortv maengc fai haih butv baengc. Ninh mbuo mv sienx. Liuz za'naaic mv ndoh ninh mbuo, weic ninh mbuo maiv sienx. Ninh mbuo ndau wuov maiv bun leiz naaic kang sic maaih qaqv gunv ninh mbuo fai ndoh zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv naaic, mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv, mbuo sienx nyei jauv naaic gengh maaih qaqv camv haic, gengh longc jienv haic. Meih sienx dorngc, meih nyei buonv-sin cui dorngc nyei qaqv cuotv daaih bun meih zoux ei. Meih sienx duqv zuqc, meih nyei buonv-sin, meih nyei hnyouv, meih nyei nqorngv-famv cui cuotv nyei qaqv daaih tengx meih gunv taux liuc leiz taux naaic kang sic gen fai naaic kang jauv-louc. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux zien leiz liuz, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Liuz aeqv, mbuo ziang naaic mv zuqc dongh wuov sienx dorngc bieqc dorngc hnyouv nyei za'eix daaih gunv zuqc mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv maaih jienv haic nyei leiz gunv jienv taux sienx nyei mienh lengc jeiv nyei taux fiqv zuiz nyei jauv. Fiqv zuiz nyei jauv haaix dauh yaac gamh nziex zuiz. Mbuo baamh mienh yietc nyungc mbuo gamh nziex se gamh nziex mun. Jiex mingh aeqv, mbuo gamh nziex daic. Dauh dauh mienh gamh nziex mun caux gamh nziex daic. Liuz aeqv, mbuo maiv oix mun. Mun naaic ninh haih benx mun yiem buonv-sin, maaih deix ninh haih butv baengc. Mun daaih zorc mv longx haih daic, butv baengc zorc mv longx daaih daic. Mbuo baamh mienh dauh dauh nzang nyei mienh, hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei mienh, zungv gamh nziex mun caux gamh nziex daic. Weic hnangv nor, buoqc zaangc nyei jauv, mbuo baamh mienh qiemx zuqc ndau wuov nyei hiuv duqv buoqc zaangc nyei leiz daaih, oix zuqc zoux ei buoqc zaangc nyei leiz. Maiv gunv sienx haaix nyungc buoqc zaangc Tin-Hungh mienv fai miuc-fangx ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei buoqc zaangc nyei jauv, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex cin nyungc buoqc zaangc. Nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv tengx dongh buoqc zaangc naaic nyungc zienh fai naaic nyungc buoqc zaangc nyei jauv nyei mienh simv cuotv mun fai maaih baengc nyei jauv, dongh wuov haih dorh mbuo taux ndortv maengc. Liuz aeqv, buoqc zaangc nyei leiz cingx daaih longc jienv, longc jienv bun taux nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv-louc fai yiem buoqc zaangc nyei jauv taux fiqv zuiz. Dauh dauh mienh oix hiuv duqv hnangv haaix nor ninh mbuo zoux dorngc mingh, hnangv haaix nor duqv ninh mbuo nyei zuiz guangc liuz mv zuqc dingc zuiz. Dauh dauh mienh maiv oix buangh dingc zuiz nyei jauv. Yiem seix zaangc mbuo zoux dorngc, mbuo oix mienh nyaangc mbuo, oix mienh guangc bun mbuo, maiv oix mienh dingc mbuo nyei zuiz. Fu'jueiv zoux dorngc Tin-Hungh, fu'jueiv zoux dorngc domh mienh, ninh mbuo oix domh mienh nyaangc bun ninh mbuo, guangc njiec bun ninh mbuo, mv dungx dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv dungx mborqv ninh mbuo, mv dungx hemx ninh mbuo, mv dungx zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo benx ndau wuov pou-tong mienh, mbuo zoux dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo oix hungh jaa guangc mbuo nyei zuiz, nyaangc bun mbuo, mv dungx dingc mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, yiem buoqc zaangc nyei jauv, buoqc zaangc ganh nyungc ndau wuov mienv fai miuc-fangx fai Tin-Hungh fai, mbuo zoux dorngc yiem lingh wuonh mv bung fai yiem sin zaangc nyei jauv, mbuo yaac oix duqv zuiz guangc nzengc. Hnangv nor ndau wuov nyei buoqc zaangc nyei jauv se tengx baamh mienh ging hnyouv taux hnangv haaix nor duqv ninh mbuo nyei zuiz guangc, lengc jeiv nyei taux fiqv zuiz nyei jauv, weic zuqc mbuo gamh nziex taux dingc zuiz. Mbuo mangc gorngv taux dingc zuiz fiqv zuiz nyei qaqv, baamh mienh maiv haih maaih yietc nyungc za'eix dongh haih liuc leiz duqv sung taux fiqv ganh nyei zuiz fai fiqv ganh dauh nyei zuiz. Mbuo buatc gorngv yiem Ging-Sou, Yesu nduqc dauh, nduqc nyungc za'eix tengx mbuo baamh mienh liuc leiz sung fai fiqv sung, jaauv sung mbuo baamh mienh nyei zuiz se oix zuqc bangc cing-nzengc nyei ba'gi yungh liouc cuotv cing-nzengc nyei buoz-nziaamv cingx daaih haih tengx zuiz-mienh bungx nqoi fai fiqv sung mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc yiem Ging-Sou Hipv^lu 9 zaang 12 yiemc, 7 zaang 23, 24, 1 Bide 3 zaang 18 yiemc, maaih ziex norm dorngx dongh wuov Yesu duqv tengx mbuo liuc leiz sung dongh wuov baamh mienh gamh nziex, baamh mienh nzauh heix, Baamh mienh oix duqv liuc leiz sung jeiv nyei taux fiqv zuiz, weic maiv oix buangh dingc zuiz nyei jauv. Dauh dauh mienh oix simv taux ndo wuov nyei ndutv, maiv zuqc maaih dingc zuiz yiem baamh gen yaac zeiz, caux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac zeiz. Ging-Sou yiem Matv^taai da'5 zaang 17 mingh taux 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Naaiv se benx Yesu ganh gorngv nyei waac bun taux ndo wuov duqv haiz nyei mienh, duqv zipv mv deix waac nyei mienh. Ging-Sou nyei waac gorngv, maiv dungx hnamv yie se Yesu oc, dongh yie, se gorngv mbuo mv zeiz doqc yiem gorn daaih, mbuo la'guaih biu bieqc yiemc baav Ging-Sou mingh doqc nor, nzunc baav mbuo mv nangc bieqc hnyouv muonc taux gorngv yie fai meih fai ninh fai yie mbuo fai meih mbuo naaic haaix dauh, weic zuqc mv duqv gorngv jienv benx haaix dauh haaix dauh nyei mbuox yiem wuov. Mv baac se gorngv mbuo doqc yiem gorn mingh nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv yie naaic haaix dauh. Maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc. Yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien. 18 yiemc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, leiz-latc nyei yietc diemv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv, zuov taux nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Yiem naaiv mbuo buatc Yesu duqv mbuox sai-gorx mbuo, duqv mbuox ziex dauh haiz ninh gorngv nyei waac nyei mienh, Yesu daaih maiv zeiz guangc Mose nyei leiz-latc caux dongh wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Maaih ziex nyungc longc jienv nyei jauv, longc jienv nyei leiz, cing-nzengc leiz oix zuqc yiem jienv nyei, m'daaih mv guangc. Mv baac maaih nyungc baav dongh wuov maiv longc jienv lengc jeiv nyei taux fiqv zuiz nyei leiz, Yesu daaih bun naaiv deix leiz dunh yunh nzengc. Yiem Loz-Ging Sou gorngv taux ndo wuov nyei baamh mienh hnangv haaix nor haih duqv zuiz guangc, baamh mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh zoux horpc, baamh mienh hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh horpc hnyouv ninh mbuo. Mbuo kungx hnamv jienv, hnamv jienv, hnamv jienv, hnamv jienv, mbuo zoux ziex nyungc, ziex nyungc, ziex nyungc nyei zoux, zoux naaiv zoux wuov, zoux camv gau, oix bun Tin-Hungh caux mbuo baamh mienh horpc hnyouv. Hnangv haaix nor zoux yaac maiv haih duqv Tin-Hungh caux mbuo horpc hnyouv. Liuz Siang-Ging-Sou mbuo buatc gorngv, dongh naaiv nyungc za'eix naaiv bun Tin-Hungh caux baamh mienh horpc hnyouv se oix zuqc bun cing-nzengc nyei mienh daaih daic div maaih zuiz la'hlopv nyei mienh liuz aeqv, dorh mbuo cuotv zuiz nyei qaqv. La'hlopv zuiz se benx la'hlopv haic, zueiz haic nyei nziaaux, gengh haiz waaic haic nyei fangx zeiv wuov, duqv zorc waaic haic nyei fangx zeiv benx longx nyei daaih, zueiz haic nyei nziaaux duqv benx ndaang nyei qiex, ndaang nyei nziaaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien se duqv zuiz guangc. Hnangv naaic, Loz-Ging Sou gorngv taux ziex nyungc zuiz nyei jauv, taux fiqv zuiz nyei jauv, Siang-Ging Sou Yesu zoux ziangx nzengc bun mbuo liuz aeqv, cingx daaih Yesu cingx daaih gorngv, mv dungx hnamv gorngv yie daaih guangc nzengc Mose nyei leiz-latc, yaac mv dungx hnamv jienv gorngv yie daaih guangc nzengc ndo wuov douc waac mienh gorngv nyei waac. Weic zuqc maaih mienh sienx gorngv Yesu daaih baamh gen liuz aeqv, guangc nzengc ndo wuov nyei loz-leiz mi'aqv. Mbuo yiem jienv Yesu nyei en, zeiz nyei mbuo yiem Yesu nyei en, mv baac Yesu mv zeiz daaih guangc nzengc yietc zungv Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei leiz. Ndo wuov nyei maaih ziex nyungc longx nyei leiz naaic ninh daaih yiem jienv nyei Siang-Ging Sou, Loz-Ging Sou naaic ninh ndo wuov nyei Yesu paaiv nyei waac, Tin-Hungh paaiv nyei waac daaih yiem jienv wuov nyei. Liuz maaih mienh sienx dorngc mingh gorngv, hnangv naaic yie yiem jienv en gu'nyuoz yie oix zoux haaix nyungc zoux aqv. Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz mi'aqv. Yie sienx Tin-Hungh yietc nzunc hnangv Tin-Hungh, wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh guangc nzengc yietc zungv jiex daaih ih zanc nqa'haav hingv nyei zuiz mi'aqv. Yie oix zoux haaix nyungc yaac zoux, yie oix ziangh yie nyei maengc naaiv haaix ziangh yaac duqv. Liuz maaih mienh za'gengh ih jaax hnoi sienx dorngc, dorh ninh mbuo nyei maengc mingh ndo wuov corc zei aengx gunv jienv bun zuiz longc ninh mbuo. Aengx borqv jienv mingh Matv^taai Sou da'5 zaang ndo wuov nyei jangx mbuo doqc taux ndo wuov 18 yiemc hnangv, mbuo aengx doqc borqv jienv 19 taux 20 yiemc mingh. Maiv ziangh hoc caeqv muonc lorqc. Se gorngv oix caeqv muonc mv deix ndo wuov Ging-Sou naaiv yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou mbuo caeqv muonc daaih zungv aengx maaih camv gau ndo wuov gorngv. Yie gorngv nyei naaiv ndo wuov nyei 100 gouv nziex, ndau wuov nyei gorngv duqv ndau wuov nyei maaih yietc gouv i gouv nyei dorngx yiem mv deix Ging-Sou hnangv, mv zorc zeiz mv duqv gorngv muonc. 19 yiemc, hnangv naaic haaix dauh baamz leiz-latc fai, tov zuiz, hnangv naaic haaix dauh baamz liemh faix jiex wuov diuh leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei baamz, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zuqc zoux gauh faix jiex. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv duqv zoux hlo. 20 yiemc, yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Maiv zei aeqv, meih mbuo zungv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem naaiv aengx maaih mv deix i yiemc Ging-Sou daaih, mbuo aengx caeqv muonc mv deix i yiemc Ging-Sou nor, aengx maaih waac hniev gau njaaux mbuo. Ndau wuov nyei maaih waac hniev gau njaaux bun taux ih jaax nyei benx fin-saeng nyei mienh. Ih jaax hnoi maaih mienh camv haic oix benx fin-saeng yiem YouTube, maaih mienh camv haic oix benx fin-saeng yiem Facebook, maaih mienh camv haic oix benx fin-saeng ndau wuov nyei njaaux mienh, maaih mienh camv haic oix nyiemc mv norm mbuox, mv baac mbuo maiv hungh hec. Benx se gorngv meih duqv mienh heuc meih benx fin-saeng nyei mienh, meih njaaux nyei jauv, meih bieqc hnyouv Ging-Sou, meih njaaux nyei mienh naaic, meih nduov ninh mbuo dorngc fai, mv zeiz baac baac nduov, mv baac ei meih bieqc hnyouv nyei jauv, ei meih nyei guai qauv, ei meih hiuv nyei, ei meih ndau wuov mbuox nyei, mbuox daaih dorngc Ging-Sou, doix-dekc zuqc Ging-Sou, setv mueiz daaih, meih daaih ndau wuov zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz. Weic zuqc meih maiv zeiz fin-saeng, mv baac weic oix duqv mienh taaih meih, zipv meih, heuc meih benx fin-saeng. Liuz aeqv, ndau wuov nyei haih mbu'ziex gorngv jienv mingh, ndau wuov nyei hiuv mbu'ziex gorngv jienv mingh, maiv hiuv duqv zien nyei, maiv bieqc hnyouv Ging-Sou longx nyei, la'guaih dorh mingh njaaux, la'guaih dorh mingh gorngv, zoux bun mienh sienx dorngc, setv mueiz daaih, meih oix zuqc Tin-Hungh dingc meih, yiem Tin-Hungh buangh meih nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, maiv zeiz hungh hec, ndau wuov, mbuo baamh mienh maaih yietc nyungc mauv nyei jauv, maaih yietc nyungc ceng-hlo nyei jauv daaih gunv jienv mbuo, mv ndutv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ndau wuov ceng-hlo zoux maux nyei jauv jiez gorn yiem Tin-Hungh zeix fin-mienh yiem tin-dorngh. Fin-mienh ndau wuov nyei maaih ceng-hlo nyei jauv zuqc dingc zuiz zunc njiec baamh gen. Liuz baamh mienh yiem jienv E^nden Huingx weic ndau wuov nyei hnyouv ngaengc, weic oix duqv ndau wuov maaih qaqv maaih lingc caux Tin-Hungh fih hnangv fih ndongc, duqv guai caux Tin-Hungh fih ndongc. Liuz mueic jieqv ndau wuov baamh gen nyei nzueic, zoux dorngc Tin-Hungh, zuqc zunc cuotv E^nden Huingx, cuotv daaih yiem buangv lungh ndiev, yaac maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maaih ceng-hlo nyei maengc. Meih yaac oix ndau wuov duqv maaih buonc bun mienh zieqv, yie yaac oix maaih buonc bun mienh zieqv. Liuz ih jaax hnoi jiu-baang gu'nyuoz maaih lunc nyei jauv camv gau. Meih sienx Tin-Hungh, yie sienx Tin-Hungh, meih mingh hoqc Ging-Sou, yie mingh hoqc Ging-Sou, meih yaac guai, yie yaac guai. Meih nyei nyaah ngau ndaauv, yie nyei nyaah ngau ndaauv, meih nzemx yie, yie nzemx meih, meih nyei nyiuv ndaauv, yie nyei nyiuv ndaauv, meih nziangc yie, nziangc meih. Gengh ndau wuov, jang yie jiez gorn gorngv deix waac nor, mbuo Giduc mienh maiv maaih qangx nzaeng jaax lorqc. Mbuo Giduc mienh maiv maaih qangx aengx dorh meih nyei buonc daaih doix-dekc yie, dorh yie nyei buonc mingh doix-dekc meih. Mbuo buatc mv fih hnangv nyei jauv, mbuo sienx mv fih hnangv nyei jauv daaih nzaeng jaax, meih yaac nqemh mv duqv zoux hlo, yie yaac nqemh mv duqv zoux hlo, meih yaac nqemh, ndau wuov nqemh mv duqv zueiz dieh dauh, yie yaac nqemh mv duqv zueiz dieh dauh. Mv deix naaiv gengh benx faix-fiuv haic nyei sic, benx oix zuqc guangc njiec, hietv njiec. Baamh gen la'nyauv jienv daaih, Saadaan zoux gong beqv jienv daaih, zuiz hiaangx jienv daaih, baamh mienh ndau wuov zoux zuiz camv jienv mingh, ziqc zuiz Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo mv maaih qangx, sienx Tin-Hungh mienh mv maaih qangx nzaeng jaax. Sienx Tin-Hungh mienh mv maaih qangx, mv maaih ziangh hoc aengx daaih ndau wuov nyei gapv zunv daaih meih guaix yie, yie guaix meih, meih ngopv yie, yie ngopv meih, meih hemx yie, yie hemx meih, meih nouz yie, yie nouz meih. Mbuo nouz mienh nyei qaqv naaic gengh zoux bun mbuo suei camv gau. Qiex jiez mienh nouz mienh nyei qaqv naaic zoux bun mbuo kouv haic. Mbuo maiv maaih ndau wuov nyei qangx mingh ndau wuov guangc yiem nyungc dorngx aqv. Kuv fienx corc maaih jangv haic, kuv fienx nyei liangx-ndeic corc maaih jangv haic, dongh zoux mv taux mingh, mingh maiv taux. Mbuo horpc zuqc dingh njiec daaih, juangc jienv daav za'eix, cuotv za'eix, hnangv haaix nor bun zuiz-mienh haih duqv haiz Tin-Hungh nyei zien leiz camv jienv, camv jienv faaux. Se ndau wuov horpc zuqc gorngv taux norm dorngx mv baac aengx ndo wuov nyei zunh diqv dien doz nangh nangv nor yiem naaiv, weic zuqc yie haiz guaax hnyouv haic, yie haiz ndo wuov korv-fiqv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih guai gau, maaih banh zeic gau, maaih ziex dauh naaic gengh maaih cong-mengh longx haic, maaih banh zeic longx haic. Mv baac dorh mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei zingh nyeic wuov, maiv duqv mingh juangc jienv ceix Tin-Guoqv. Liuz aeqv, daaih daaih ndo wuov nyei meih nzemx yie, yie nzemx meih, meih ndo wuov nyei nyauv yie, yie nyauv meih, za'naaic nyauv gau liemh maiv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix mbuo ganh nyauv gau za'naaic zoux bun hnyouv lunc nzengc, zoux bun sienx fim ndortv nzengc, za'naaic maiv duqv juangc jienv ceix, mv baac caeqv njiec, zoux bun mbuo Giduc mienh za'naaic maiv ndo wuov longx nyei nyungc zeiv bun mbuo ganh yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv longx nyei qaqv ceix mbuo daaih cuotv mingh zoux nyei gong, kungx maaih yiem gu'nyuoz nzaeng njiec, nzaeng njiec, nzaeng cuotv, nzaeng cuotv nyei jauv hnangv. Ndo wuov nyei gorngv taux nyungc zeiv taux ndo wuov kang baav, se yiem wuov mbuo buatc yiem Ging-Sou naaic, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si maaih camv haic ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv Ging-Sou liuz aeqv, ninh mbuo norm baav dorngx naaic ninh mbuo nanv duqv jienv jiex ndaangc, nanv duqv jienv jiex ndaangc, laanh zuqc Tin-Hungh nyei guoqv, laanh zuqc Tin-Hungh nyei gong. Nyungc zeiv taux ndo wuov maiv longc jienv yiem Dingh Gong Hnoi nyei leiz, se yietc nyungc se mbuo buatc ndo wuov nyei Faa^li^si caux Saa^ndu^si caux njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo zorqv ndo wuov Dingh Gong Hnoi nyei leiz daaih longc duqv jienv jiex ndaangc mingh, za'naaic bungx ndortv gauh longc jienv jiex njoux maengc nyei jauv. Ndo wuov nyei mbuo baamh mienh hnangv nor maaih deix dorh yietc norm dorngx daaih longc jienv jiex ndaangc mingh, za'naaic zorqv mbuo ganh daaih ndo wuov mv duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo buatc Faa^li^si, Saa^ndu^si caux njaaux leiz nyei fin-saeng yietc norm dorngx, yietc norm nyungc zeiv se ninh mbuo longc wuov Dingh Gong nyei hnoi daaih ba'laqc jienv jiex ndaangc, ba'laqc ndo wuov nyei la'nyauv jiex ndaangc, za'naaic tengx maiv duqv ninh mbuo ganh, yaac tengx mv duqv ganh dauh. Mv baac mbuo buatc ndo wuov nyei nyungc baav horpc zuqc guangc, horpc zuqc bungx fong deix naaic, mbuo bungx fong duqv nyei, Yesu hinc nyungc zeiv bun mbuo. Yiem Dingh Gong Hnoi ninh yaac ndo wuov nyei longc Dingh Gong Hnoi zorc mienh nyei baengc, bungx nqoi ziex dauh ndo wuov nyei zuqc mienv zuqc Saadaan ndoh jienv nyei mienh, zuqc baengc kuon hoic jienv nyei mienh. Yesu haih zorc mienh nyei baengc yiem ganh norm hnoi nyei lorqc. Mv baac Yesu yaac zorc baengc yiem naaiv Dingh Gong Hnoi weic haaix diuc? Weic ninh baac baac baamz naaiv ndo wuov Dingh Gong Hnoi nyei leiz fai? Maiv zeiz. Yietc zungv leiz naaic ninh ganh dingc njiec, ninh ganh hatc njiec. Yesu oix dingc haaix nyungc, Yesu oix hatc haaix nyungc, Yesu oix bungx nqoi haaix nyungc duqv nzengc. Baamh mienh maiv maaih haaix nyungc mingh mbuox Yesu, mv maaih maaih haaix nyungc mingh mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, meih mv haih zoux nyungc, meih mv haih zoux nyungc yiem norm hnoi, meih mv haih zoux nyungc yiem norm zanc. Baamh mienh maaih haaix nyungc leiz mingh mbuox Tin-Hungh? Baamh mienh maiv horpc zuqc maaih yietc nyungc leiz. Dauh dauh horpc zuqc guon jienv nzuih, muangx Tin-Hungh gorngv, muangx Yesu gorngv. Yesu paaiv nyei waac, Yesu gorngv nyei naaic, dauh dauh mienh oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, ziex dauh njaaux leiz nyei mienh mingh hatc Yesu, oix Yesu zoux ei douh zong nyei yietc kang ndo wuov yietc nyungc leiz, dongh wuov maiv lamh longc yietc aax nyei leiz, tengx maiv duqv mienh nyei leiz. Mv baac zorqv naaic daaih nanv duqv jienv gau, nanv duqv nyouh gau, hnangv ih jaax mbuo ndo wuov mbuo baamh mienh nor. Maaih deix zorqv ndo wuov nyungc baav, diuh baav, kang baav leiz daaih longc jienv jiex ndaangc mingh, zoux bun mbuo za'naaic maiv haih ndo wuov benx bungx nqoi nyei mienh. Dingh Gong nyei hnoi ninh mbuo gengh longc duqv ndo wuov ba'laqc ndo wuov nyei jienv jiex ndaangc mingh aqv. Za'naaic zoux bun ninh mbuo ganh piatv dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih bun baamh mienh. Mv gunv yiem haaix norm hnoi benx longx nyei hnoi bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih longc norm-norm hnoi zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yesu haih longc norm-norm hnoi ndo wuov zorc mienh, bungx nqoi mienh duqv nzengc. Mv baac dongh wuov la'nyauv nyei mienh wuov dorh daaih longc dorngc yaac longc jienv jiex ndaangc mingh. Mbuo buatc Yesu ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo Dingh Gong Hnoi naaiv ninh mbuo mv bun mienh zoux haaix nyungc, ndo wuov nyei zorc baengc naaiv haaix nyungc ninh mbuo yaac longc jienv gau mv bun zoux. Mv baac Yesu buatc naaic mv longc jienv. Yesu buatc njoux mienh, bungx nqoi zuiz-mienh gauh longc jienv jiex. bun mienh zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix gauh longc jienv jiex. Hnangv naaic, Yesu mv zeiz baac baac doix-dekc taux Dingh Gong Hnoi. Yesu oix bun ninh nyei sai-gorx mbuo, bun njaaux leiz nyei fin-saeng ziex dauh hiuv duqv gorngv, yie benx gauh longc jienv jiex. Yie benx njoux maengc nyei Ziouv. Yie zoux nyei gong gauh longc jienv jiex baamh mienh nyei leiz. Yie zoux nyei gong gauh longc jienv douz zong nyei leiz, gauh longc jienv meih mbuo sienx dorngc nyei jauv. Dauh dauh ei yie, muangx yie, gan yie nyei naaic zuqc nzengc, maiv dorngc yietc dauh, maiv dorngc yietc nyungc. Hnangv naaic, Yesu daaih hinc cing-nzengc nyei maengc bun baamh mienh zuotc zuangv taux fai ziangv taux Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo lungh ndiev mienh. Ninh cingx daaih hinc njoux mienh, korv-lienh mienh, zorc baengc yiem naaiv Dingh Gong Hnoi. Mv zeiz ninh baac baac daaih ndo wuov doix-dekc taux ndo wuov baamh mienh dingc daaih nyei jauv, mv baac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv cing-nzengc nyei Ziouv, dunh yunh nyei Ziouv, njoux maengc nyei Ziouv se dongh yie. Yie zoux nyei naaic meih mbuo horpc zuqc zipv, meih mbuo horpc zuqc buatc, horpc zuqc sienx, horpc zuqc zoux ei. Hnangv naaic Yesu cingx daaih zorc ndo wuov ziex dauh mienh nyei baengc. Ninh zorc longx dauh ndo wuov nyei, ndo wuov buoz waaic nyei mienh, ninh nyei buoz waaic nyei mienh. Yiem Matv^taai 12 zaang da'10 yiemc mbuo yaac buatc Yesu aengx zorc longx dauh jaaiv jutv nyei m'sieqv dorn. Yiem Lugaa Sou da'10 zaang da'10 mingh taux 17 yiemc mbuo doqc nor mbuo hiuv, yie maiv qangx dorh mbuo doqc mangc muonc mv deix Ging-Sou. Yesu aengx zorc longx m'zing maengh nyei m'jangc dorn yiem ndo wuov Yo^han da'9 zaang da'1 mingh taux 16 yiemc. Yesu aengx zorc dauh m'sieqv dorn dongh wuov butv ndo wuov, Yesu aengx zorc dauh m'jangc dorn, tov zuiz, m'jangc dorn dongh wuov ninh butv gomh huv nyei baengc, butv daaih ninh buonv-sin zaangc huv nzengc, zueiz nzengc, la'hlopv gau, mienh yaac youx, haaix dauh yaac maiv oix nitv fatv. Ninh yaac maiv mbienc ninh nyei ziangh maengc yaac kouv. Yesu buatc ninh mbuo nyei maengc kouv, Yesu korv-lienh ninh mbuo. Yiem Lugaa Sou 14 zaang Yesu yaac zorc m'dauh butv gomh huv baengc nyei mienh longx daaih. Ndo wuov nyei maaih mienh zuqc mienv ndo wuov nyei bieqc mingh nyauv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nyei ziangh maengc kouv, maiv maaih baengh orn, maiv maaih orn-lorqc hnyouv. Yesu yaac zunc hieh guaiv mienv cuotv yiem Maako da'1 zaang 21 mingh taux 28 yiemc. Mbuo buatc Tin Yesu zoux ziex nyungc longx nyei sic yiem Dingh Gong Hnoi bun mienh buatc, bun mienh hiuv duqv taux gorngv baamh mienh nyei leiz, loz-hnoi nyei leiz, dongh wuov doix-dekc Ging-Sou nyei, doix-dekc ndo wuov nyei Yesu njaaux nyei, doix-dekc Tin-Hungh paaiv bun mbuo baamh mienh horpc zuqc hiuv nyei, m'deix naaic mbuo zuqc hietv njiec aqv. Oix zuqc hietv njiec. Longc jienv jiex se tin-guoqv. Longc jienv jiex se bun baamh mienh duqv njoux. Longc jienv jiex se bun zuiz-mienh zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei za'eix bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njoux wuov. Yesu daaih dingc naaic nyungc siang-gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh. Giduc mienh oix zuqc guangc nzengc, ndo wuov, Giduc mienh oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc dongh wuov mbuo zaangc mienv fai loz-hnoi douz zong nzipc daaih nyei leiz fai sienx nyei jauv. Caux maaih camv haic yie maiv haih gorngv, mv baac yie tov ndo wuov, tov hlaau, tov hlaau daaih, tov setv daaih gorngv. Mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh dongh wuov sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh sienx Tin-Hungh hiuv Ging-Sou haiz Ging-Sou wuov deix, mbuo zuqc guangc. Mv daan guangc hnangv, yaac oix zuqc simv, oix zuqc la'kuqv nzengc nyungc-nyungc zaangc mienv caux mbuo douz zong nzipc daaih nyei leiz, fai mbuo sienx dorngc nyei jauv, fai mienh njaaux mienh gorngv benx mbuo nyei baeqv, benx mbuo nyei baeqc ong, benx mbuo nyei domh mienh diex maac. Maiv gunv ninh benx sipv mienv ong, douh sai ong, ndongc haaix nernh ndongc haaix nyei guai, ninh gorngv nyei waac ndongc haaix kuv muangx, ninh gorngv nyei leiz-latc naaic mbuo haiz ndongc haaix longc jienv. Maiv gunv hnangv haaix nor, mv dauh mienh ninh daaih benx baamh mienh hnangv. Ninh gorngv nyei waac se gorngv doix Ging-Sou caux Ging-Sou mbaih jienv mingh nor, longc duqv nyei, mv zuqc guangc. Mv baac ninh njaaux nyei jauv mbuo hiuv, mbuo zoux guenx, mbuo doqc sou, mbuo fiev nyei sou, mbuo haiz nyei waac, mbuo sienx nyei, norm-norm dorngx doix-dekc zuqc Ging-Sou fai caux Ging-Sou mv fih hnangv, maaih ndo wuov nyei doix-dekc jaax liuz, mv deix naaiv benx doix-dekc zien leiz mi'aqv. Liuz mbuo oix zuqc guangc aqv. Gengh oix zuqc guangc, gengh oix zuqc simv. Haaix dauh mienh maiv guangc maiv simv nor, meih corc bun leiz, meih corc bun lingc naaiv deix sienx nyei jauv, njaaux nyei jauv ndoh jienv meih nyei hnyouv, hnangv ndau wuov mungz zaaux jienv meih nyei maengc, zaaux jienv meih nyei lingh wuonh, zaaux jienv meih nyei sienx fim liuz, meih daaih maiv haih hlo aqv. Gengh maiv haih hlo. Mv gunv meih sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh, meih zoux gong bun Tin-Hungh ndongc haaix camv, meih zoux gong bun jiu-baang ndongc haaix camv, meih maiv tiuv meih sienx dorngc nyei jauv, lengc jeiv nyei buoqc zaangc taux yiem buoqc zaangc nyei jauv daaih doix puix horpc Ging-Sou nor, meih nyei maengc daaih maiv haih hlo lorqc. Tin-Hungh yaac maiv haih ceix fuqv njiec meih zoux nyei gong. Mv gunv meih zoux ndongc haaix camv, zoux ndongc haaix jienh, ndongc haaix nyei njiec buonv, daaih ndau wuov nyei maiv haih cuotv buonv, weic zuqc jaav nyei leiz daaih corc ndau wuov ndoh jienv meih nyei, meih daaih mv duqv bungx nqoi. Nyungc zeiv caux mbuo zuqc simv nyei jauv se sipv mienv, gengx ong-taaix, fai buoqc zaangc ong-taaix nyei jauv. Yie se mv zeiz sipv mienv mienh, yie mv haih gorngv taux sipv mienv mienh nyei jauv-louc ndau wuov toux, fai ndau wuov nyei longc naaic deix waac, fai ndau wuov nyei gorngv cuotv ndau wuov sipv mienv nyei yietc nyeic, yie mv zoux jiex. Liuz nor yie mv haih gorngv naaic deix waac bun mbuo, mv baac cou-cou nyei gorngv, nyungc-nyungc mbuo sienx dorngc mbuo zuqc simv se dongh zinh ndaangc mbuo sipv mienv fai gengx ong-taaix, buoqc zaangc ong-taaix nyei jauv, dongh mbuo hiuv, mbuo nzamc guenx maaih deix naaic zungv guai gau, ziex buonv ziex buonv sou naaic ninh mbuo jangx duqv doqc liuz tengx mienh sipv mienv, tengx mienh zoux sai, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, ninh mbuo zungv jangx duqv longx gau, ziex pin ziex pin nyei sou ninh mbuo jangx duqv yiem nqorngv-famv longx gau wuov deix wuov. Mv longc jienv aqv, m'deix naaic. Meih siou lauh, meih nzamc lauh, meih zanc lauh nor, aengx nyauv meih, aengx butv meih nyei lingh wuonh, zoux bun meih nyei lingh wuonh sui sox jienv mingh hnangv. Maiv zuqc nzamc, maiv zuqc jangx, maiv zuqc buih. Maaih mienh haih daaih naaic taux meih, meih yaac mv dungx ndo wuov nyei aengx nzamc bun ninh mbuo muangx, aengx buih bun ninh mbuo muangx, aengx gorngv bun ninh mbuo muangx aqv. Meih sienx Tin-Hungh daaih m'deix naaic meih maiv oix jangx, meih maiv oix nzamc, meih zungv maiv oix maaih buonc ndo wuov nyei aengx baetv cuotv yiem meih nyei nqorngv-famv fai gorngv cuotv yiem meih nyei nzuih, zoux bun meih nyei nzuih la'hlopv, fai zoux bun ndo wuov nyei Saadaan a'hneiv. Meih corc jangx ninh nyei, meih corc hnamv ninh nyei. Meih sienx Tin-Hungh daaih mv baac meih corc nzamc ninh nyei leiz nyei, mv zuqc bun Saadaan a'hneiv, mv zuqc bun mienv a'hneiv yiem naaic aqv. Ndo wuov jiex mingh se yietc nyungc benx hnyangx-dong gingc nyei jauv. Yie mingh taux ziex norm dorngx corc haiz maaih deix mienh gorngv taux ndo wuov nyei zinh ndaangc mbuo zaangc mienv haiz nyei, hiuv nyei, zoux nyei buonc, maaih ndo wuov nyei gingc nziaaux, gingc nda'maauh, gingc naang, gingc sapv, gingc ziex nyungc, ziex nyungc nyei. Yaac ndo wuov nyei oix zuqc, ndo wuov oix zuqc gingc mv deix. Mbuo mv zoux nor yaac gamh nziex. Se gorngv meih sienx dorngc, meih maaih gamh nziex nyei hnyouv nor, meih ziang naaic bun wuov nyungc nyei qaqv gunv zuqc meih mi'aqv. Gunv jienv meih liuz nor, ganh dauh gunv zuqc ninh mbuo mv baac meih naaic kouv mi'aqv. Ndo wuov nyei taux gingc nyei ziangh hoc mienh camv gingc meih mv gingc liuz zoux bun meih nyei hnyouv maiv sung aqv, zoux bun meih nyei hnyouv la'nyauv meih aqv. Ndo wuov hitv deix hmuangx nor mbeix naaiv mbeix wuov nyei aqv, weic zuqc meih nzauh heix nyei jauv camv daaih zoux bun meih nyei ndo wuov nyei lingh wuonh maiv kangv bueix njormh, maiv kangv yiem dingc liuz zoux bun meih mbeix naaiv mbeix wuov nyei aqv. Saadaan yaac bangc naaic haih ndo wuov nyei ging-borqc zoux bun meih aengx gauh sienx dorngc, zoux bun meih aengx gamh nziex, aengx gauh haeqv camv. Jiex mingh ndo wuov nyei oix zuqc guangc njiec taux benx guaix nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh corc maaih mienh gamh nziex taux benx guaix nyei jauv, hnangv ndo wuov naang jiex jauv, naang bieqc biauv, norqc bieqc biauv, ndo wuov nyei norqc ndaix jiex mbuo nyei nqorngv gu'nguaaic la'guaih ndo wuov caqv-bouc bungx buonx ndortv njiec daaih ndo wuov an zuqc mbuo nyei nqorngv fai naetv zuqc mbuo nyei buoz fai haaix norm dorngx wuov, maaih mienh corc sienx gorngv naaiv benx guaix. Ndo wuov nyei norqc camv gau, ndo wuov ndaix jiex gu'nguaaic lungh ninh maaih qangx ninh bungx buonx caqv-bouc haih ndortv zuqc meih nyei lorqc. Mv baac ndo wuov nyei se gorngv meih sienx naaic benx guaix nor, dongh naaic yietc ndunh buonx faix nyei hnangv, ninh daaih benx yietc norm domh la'bieiv njiec zong meih aqv. Yietc ndunh ndo wuov buonx norqc ndaix jiex haih bungx naetv zuqc meih nyei buoz. Se gorngv meih sienx naaic, meih gamh nziex naaic nor, daaih ndongc yietc norm domh borqc, yietc norm domh la'bieiv yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec zong meih aqv. Weic zuqc meih sienx. Meih sienx liuz meih mingh cai, meih mingh cai liuz meih mingh gamh nziex, Meih mingh gamh nziex liuz meih mingh laaic naaiv laaic wuov nyei, hnamv cuotv ziex nyungc waaic nyei jauv, maiv maaih longx nyei jauv benx cuotv aqv. Norm ziangh hoc naaic kungx hnamv taux haaix nyungc waaic jiex, ciouv jiex, orqv jiex nyei haih benx cuotv bun meih wuov, meih nyei m'nqorngv-famv meih mingh hnamv, meih mingh buih naaic mi'aqv. Meih mingh hnamv, meih mingh buih taux waaic nyei jauv, waaic nyei qaqv ziouc oix bieqc daaih gunv meih. Mbuo sienx nyei jauv, bieqc hnyouv nyei jauv longc jienv haic. Ndo wuov nyei, maaih deix corc sienx taux ndo wuov domh jaav ngorv la'haiz, ndo wuov nyei haiz jai-nyeiz nqaaix la'haiz fai buatc ndo wuov jaux, jai ndauc duqv jaux, buatc jauv-mau la'haiz, ih zanc se nziex mv maaih jung camv, maaih zinh ndaangc yiem yie mbuo deic-bung jung kormv la'haiz. Mv deix naaiv mienh gengh sienx benx guaix nyei jauv camv gau. Mv hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi corc maaih ndongc haaix camv, mv baac gorngv maaih, mbuo lengc jeiv nyei bun taux mbuo Giduc mienh oix zuqc guangc nzengc. Ndo wuov nyei gorngv mv maaih longx haic. Ndo wuov nyei, maaih deix corc sienx gorngv sin ndiuc, buoz-zaux ndiuc. Sienx Tin-Hungh mienh corc sienx ndiuc nyei jauv camv nyei. Sin zaangc ndiuc, m'zing ndiuc, buoz ndiuc, naaiv ndiuc wuov ndiuc cai loh, jiez gorn cai loh. Ndo wuov nyei cai mangc gaax ndiuc nyei jauv naaic, tengx mbuo duqv longx fai tengx mbuo duqv waaic fai buangh zuqc waaic nyei jauv fai buoz ndiuc, ndiuc daaih meih nanv duqv zuqc nyei fai, nanv duqv zuqc nor, o, nziex haih zornc duqv jiem, zornc duqv nyaanh, nanv mv zuqc nor, o, oix zuqc ndo wuov ndortv jiem ndortv nyaanh ndortv ziex nyungc nyei, gamh nziex, gamh nziex. Nanv duqv zuqc nyei yaac ndo wuov nyei, longc qaqv sienx naaic yaac mv buatc maaih haaix nyungc, mv buatc duqv haaix nyungc bieqc. Hnangv naaic, nyungc-nyungc dongh wuov baamh mienh gorngv cuotv daaih bun mbuo haiz camv, haiz guenx, haiz lauh, sienx lauh ndaauv, mv baac maiv duqv biux mengh yiem Ging-Sou, maiv duqv njaaux cuotv yiem Ging-Sou bun mbuo nor, mbuo mv zuqc sienx naaic aqv. Mienh muoz-doic aac, dingh njiec, hietv njiec, guangc njiec, maiv dungx mingh nzamc, maiv dungx mingh buih, maiv dungx mingh sienx, maiv dungx bun Saadaan longc haaix nyungc mv deix jauv-louc nzemx bieqc meih nyei maengc daaih gunv meih. Da'faanh ninh haih dorh yietc nyungc daaih haeqv zuqc meih, meih gamh nziex liuz nor, ninh daaih dorh naaic daaih benx ndo wuov gorn-ndoqv gunv jienv meih nyei hnyouv, gunv jienv meih nyei nqorngv-famv, gunv jienv meih nyei sienx fim aqv. Meih maiv dungx sienx, meih maiv koi qangx bun Saadaan bieqc daaih ndo wuov gunv meih. Meih maiv koi qangx bun waaic nyei qaqv bieqc daaih la'nyauv meih, daaih ndoh zuqc meih. Haaix dauh sienx, wuov dauh zuqc naaiv nyungc nyei qaqv gunv jienv. Haaix dauh sienx, haaix dauh gamh nziex, meih ziouc bun leiz bun lingc wuov nyungc bieqc daaih gunv meih mi'aqv. Se gorngv meih maiv sienx ninh, meih maiv nzamc ninh, meih maiv gamh nziex ninh, ninh ziouc maiv haih gunv meih, maiv haih gunv meih. Ninh haih gunv duqv meih weic meih sienx, weic meih gamh nziex. Se gorngv meih maiv sienx, meih ziouc maiv zuqc gamh nziex. Liuz aeqv, meih maiv gamh nziex liuz, naaic nyungc benx cuotv nyei jauv-louc maiv gunv meih, maiv haih gunv meih, weic zuqc zien leiz yiem meih nyei hnyouv bungx nqoi meih, zien leiz yiem meih nyei maengc bungx nqoi meih. Liuz aeqv, mv deix jauv naaiv gunv maiv zuqc meih mi'aqv. Ndo wuov nyei, maaih deix mienh nqa'haav laai nyungc, maaih deix mienh corc sienx ga'nekv, sienx ga'nekv. Ndo wuov nyei, ga'nekv daaih ndo wuov nyei, lauh deix ndaauv deix maiv haih dingh nor, cai loh, cai naaiv cai wuov nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yaac gamh nziex ga'nekv lauh loh, mingh cai naaiv cai wuov nyei. Ndo wuov, ga'nekv nyei jauv naaic maaih camv nyungc zoux cuotv bun mbuo benx ga'nekv. Yie maiv ziangh hoc gorngv muonc yiem naaiv, naaic benx ndo wuov sin zaangc buonv-sin nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv, dongh norm ziangh hoc mbuo maaih wuom gaux fai mv maaih wuom gaux yiem mbuo buonv-sin, mbuo nyanc njiec ndongc haaix beqv, nyanc njiec mingh ga'sie mbuoqc hnangv haaix nor morc mbuo nyei, ndo wuov, lai-hnaangx nyanc hopv la'haaix nyei jauv maaih camv nyungc zoux bun mbuo ga'nekv. Mv haih gorngv muonc taux naaiv. Mv baac pou-tong mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc guangc loz-hnoi buoqc zaangc nyei leiz, buoqc zaangc nyei jauv nyungc-nyungc cuotv daaih haih doix-dekc Ging-Sou nyei. Mv deix se benx pou-tong mbuo baamh mienh zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo gamh nziex, mbuo bun qaqv bun lingc ninh gunv taux mbuo. Liuz nor ih muonz mbuo hoqc taux naaiv nzangc Ging-Sou fai naaiv yiemc ndo wuov nyei, ndo wuov leiz, naaiv kang leiz, naaiv yiemc leiz, dorh mbuo bieqc hnyouv taux gorngv nyungc-nyungc dongh maiv tengx mbuo, zoux haeqv mbuo, maiv yiem Ging-Sou, maiv yiem Yesu njaaux nyei jauv, mbuo mv zuqc sienx. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex liuz mbuo mv bun qaqv, mv bun lingc ninh gunv mbuo. Mbuo bun Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc gunv mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo ziouc duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Laaix aac, hnangv naaic ndau wuov tov dingh njiec mbuo naaiv liuz aengx bun ziangh hoc nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, nyei zingh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo duqv juangc jienv mangc taux ih muonz nyei hoc-dauh gapv-jaaix caux Tin-Hungh oc, mbuo duqv mangc maaih ziex nyungc nyei njaaux taux mbuo, maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo mv nangc haiz jiex fai mbuo mv duqv buatc jiex, mv baac ih hnoi oc, fin-saeng duqv mbenc daaih njaaux taux mbuo weic haaix diuc Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun mbuo baamh mienh oc, weic Tin-Hungh hnamv mbuo oc, hnangv naaic nor weic bun mbuo duqv longx, weic tengx mbuo. Kaeqv yietc zungv nyei leiz-latc se weic Tin-Hungh oix bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh benx longx nyei jauv hnangv, mv zeiz hoic mbuo oc, ceix mbuo nyei jauv hnangv, mv zeiz zoux doqc mbuo. Liuz lengc jeiv nyei yiem Ging-Sou oc, Ging-Sou bun daaih nyei leiz-latc hnangv jang fin-saeng duqv gorngv nor, maaih 600 lengh diuh nyei leiz-latc liuz yaac duqv bun nqoi daaih, maaih 365 diuh oc, se maiv heuc mbuo maiv dungx zoux, zoux nor ninh haih hoic zuqc mbuo, hoic zuqc mienh muoz. Hnangv naaic nor, liuz lengc jeiv nyei dongh wuov Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux nyei maaih 200 lengh oc, 248 nyungc. Liuz lengc jeiv nyei mbuo aengx duqv hnamv taux yiem naaiv oc, fin-saeng duqv dorh mbuo mangc tiux tiux nor mangc deix baav lorqc oc, hnangv naaic nor mangc deix baav duqv njaaux taux mbuo oc, hnangv naaic gorngv maaih ziex kang nyei jauv dongh mbuo oix zuqc dorh daaih hnamv, oix zuqc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Liuz lengc jeiv hnangv jang fin-saeng duqv gorngv taux oc, maaih ziex nyungc nyei weic Tin-Hungh nyei qaqv fai Tin-Hungh zoux nyei buonc liuz aengx yietc nyungc dongh Tin-Hungh ganh nyei mbuo nor, guangc nzengc loz-hnoi nyei buoqc zaangc nyei jauv oc, hnangv naaic nor maaih ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz mv baac mv kangv guangc oc, mbuo nyei loz-zaangc nyei jauv fai loz-sienx nyei jauv se ndoh jienv mbuo. Hnangv naaic nor mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, zanc-zanc gorngv oc, yie mv gunv yie njaaux Ging-Sou fai zunh doz yiem norm dorngx yiem jiu-baang heuc mbuo mienh muoz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo horpc zuqc muangx, horpc zuqc zoux ei, horpc zuqc gamh nziex nyei se dongh naaiv buonv Ging-Sou oc, dongh Tin-Hungh ganh bun mbuo nyei wuov buonv Ging-Sou njaaux nyei cuotv liuz naaic mbuo maiv dungx muangx oc fai maiv zuqc gamh nziex oc. Zeiz lorqc laah, ndau wuov mv baac gorngv taux ndau wuov loz-leiz-latc, loz-jauv naaic, gox deix baan naaiv za'gengh ndoh duqv jienv, ndoh duqv ndoh haic, za'gengh nangc duqv ndutv. Maaih mv dien sic naaiv jangx taux naaic ndaangc, maaih mv dien sic jangx taux naaic ndaangc. Mv gorngv haaix dauh gorngv yie mv baac hnoi nyei buoz-ndiuc, nyei buoz-ndiuc, nyei buoz-zaangv ndiuc aqv. Nyei buoz-zaangv ndiuc yietv nanv, orv, nanv zuqc mi'aqv. Zinh ndaangc laah nanv maiv hiuv nyei, buoz-ndiuc naaic nanv duqv zuqc naaic duqv hiuv. Hiuv oc. Zinh ndaangc ndau wuov zuqc die maa mbuo njaaux, gorx mbuo njaaux, hlo deix baan njaaux mbuo gorngv, yietv gorngv buoz-ndiuc naaiv yietv nanv oc, nanv duqv zuqc nor duqv nyaanh hnangv naaic. Nanv duqv zuqc lorqc duqv nyaanh. Mbuo mv hnamv duqv nyaanh mv zeiz, mv baac nzunc baav naaic, liemh zeih yietv ndiuc naaic wuov jangx taux deix jauv, deix jauv ninh yietv bieqc taux mbuo nqorngv-famv, za'gengh aqc duqv ndutv, aqc duqv ndutv nyei oc. Mv baac se mbuo hiuv duqv gorngv naaic se loz-leiz, naaic se loz-leiz loz-jauv, benx mv zien nyei jauv la'haaix mbuo ganh mienh nyei sienx daaih. Gox yie hnangv jaa fin-saeng gorngv nor, gox nyei mienh njaaux jienv njaaux jienv daaih lorqc, mbuo haiz hoic zuqc mbuo, mbuo sienx liuz nor za'gengh hoic zuqc mbuo, za'gengh aapv jienv mbuo nyungc. Nor se nzunc baav mv baac mbuo yietv jangx taux nor se dangh maaih jangx taux nor gorngv guangc mi'aqv. Mbuo maaih siang-leiz, Ging-Sou nyei leiz, za'gengh zien leiz nyungc. Meih naaiv nziex lunx deix mv bei, yie mbuo naaiv gox deix nor, yie mbuo hiuv duqv deix deix jauv nyei lorqc laah. Wuov zinh, zinh ndaangc yie nor, domh mienh, yie faix nyei daaih sienx oc, yie faix nyei daaih sienx liuz Tin-Hungh aqv. Mv baac weic domh mienh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo ziouc se mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Dongh yie faix nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo siang-sienx daaih oc, ziouc se mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ziouc se maaih siou ging, siou ging oc, hnangv naaic nor. Liuz aengx maaih hnangv jangx gorngv mbietc dorn ndortv yaac zuqc mingh baeng norm. Maaih wuov domh mienh ninh mbuo gaengh za'gengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nqa'haav. Yie hlo daaih nor, domh mienh guangc nzengc naaiv deix jauv oc. Mv gunv weic baamz fai weic ziex nyungc nyei jauv se gengh guangc. Liuz laengz jeiv mbuo hnangv haaix ganh nor, benx fu'jueiv faix nyei cuotv seix daaih, mv zipv mienv aqv. Hnangv nor deix mienv nyei jauv nor haiz mv guen zuqc mbuo oc. Hnangv naaic nor mv guen zuqc mbuo, mv zoux bun mbuo gamh nziex wuov nyei aqv. Gorngv, o, gamh nziex mienv, gamh nziex wuov, gamh nziex naaiv, maaih buoz-ndiuc fai baamz fai buatc ndiangx-nquaah, buatc naang, buatc naang naaiv zunc lorqc aqv. Zorqv daaih zouv oc. Nor mienh muoz, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, lengc jeiv nyei oc, hnangv ih muonz fin-saeng duqv jiu tong bun mbuo taux hiuv taux oc, gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei ih muonz oc, dongh Tin-Hungh bun nyei leiz-lingc leiz-latc caux mbuo nyei, dongh mbuo horpc zuqc muangx, horpc zuqc zoux ei, horpc zuqc zoux ei naaiv deix se weic tengx mbuo hnangv gorqv-kaeqv, tengx mbuo, bun mbuo duqv longx hnangv, maiv zeiz hoic mbuo. Hnangv naaic nor dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mienh muoz, dongh mbuo horpc zuqc muangx, horpc zuqc nanv wuonv se Ging-Sou nyei waac oc, mv zeiz ga'nyiec, mv zeiz mbuo nyei douh zong nyei waac, mv baac benx Ging-Sou nyei waac gorqv-kaeqv. Naaiv gorngv naaic zuqc haiz wuov, zien leiz se njaaux mbuo, tengx mbuo, gapv-jaaix se tengx mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, tengx mbuo, baav mbuo. Mv baac mienv nyei jauv naaiv hoic, yietc ziex nyungc gengh hoic mbuo, hoic mbuo. Mbuo mienh mv fingx naaiv, za'gengh zuqc mienv hoic daaih camv haic. Za'gengh mienv kungx hoic, aapv nyungc aapv nyungc, nyungc mv benx, nyungc mv benx, zuqc zoux nyungc, zuqc zoux nyungc, hoic jienv mbuo. Ninh naaiv Tin-Hungh daaih bungx nqoi mbuo mi'aqv, naaiv laengz zingh Tin-Hungh lorqc laangh. Naaiv mbuo mienh gorngv ndau wuov, mienv nyei sic loz-jauv naaic se benx hoic mbuo mienh nyei jauv hnangv, za'gengh kouv haic. Wuov, nyaah nquaamv mv baac mv zuqc gamh nziex oc. Nyaah nquaamv mv baac mv zuqc gamh nziex oc. Mv gamh nziex naaic, mv deix nyaah nquaamv wuonx mv dorngc lorqc, nyaah nquaamv wuonx mv dorngc. Mv baac maaih ndau wuov maaih hnamv Tin-Hungh nyei mienh tengx yie zuangx mingh loh, tengx yie zuangx, mv baac mv gaengh zuangx zien, mv baac gengh tengx zuangx lorqc laangh. Meih mv nunc naaic gorngv maac, maaih gorngv maac nyei fai naaiv deix yie nyei gorngv, gorngv jienv. Laengz zingh oc. Naaiv fin-saeng maaih hnyouv nzuonx zunv yiem nqa'haav laai, mbuo nyei ih muonz nyei houx-dauh oc. Hnangv nor ndau wuov nyei, tov aengx taan setv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac bun mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz mbuo hoqc nyei houx-dauh se nzutc nor nyei Ging-Sou waac se yiem mbuo haiz jiex mbuo yaac hiuv duqv nyei lorqc. Yiem Lomaa 12 zaang da'2 yiemc hnangv nor njaaux mbuo gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh diex maac ndau wuov mbuo ziex doic mienh, mbuo zoux nyei sic maiv horpc, mbuo yangh dorngc jauv, mbuo sienx dorngc, buoqc zaangc dorngc nyei jauv camv haic gunv taux mbuo. Liuz mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux aqv. Mbuo yietv hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Tin-Hungh njoux maengc nyei za'eix hnangv haaix nor, liuz mbuo zuqc guangc nzengc, tiuv nzengc. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Ninh nyei longc jienv haic nyei njaaux mbuo nyei waac se bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv. Maiv zeiz goiv deix baav hnangv, gengh goiv nzengc mbuo zinh ndaangc hnyouv hnamv nyei oix nyei, aengx caux jienv hnamv nyei jauv, hnamv nyei jauv, hnamv dorngc, sienx dorngc, ziouc hoic mbuo. Mbuo haih duqv bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv liuz, mbuo ziouc duqv siang nyei maengc bieqc daaih, oix duqv nyungc-nyungc, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Ih zanc mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei za'eix bun taux mbuo baamh mienh liuz, mbuo dorh naaic daaih zanc, dorh naaic daaih sienx, dorh naaic daaih nzamc liuz, bungx guangc, bungx ndortv, maiv dungx nzamc, maiv dungx sienx, maiv dungx guen taux loz-hnoi mbuo sienx dorngc nyei nyungc-nyungc za'eix wuov mbuo simv cuotv aqv. Se ih muonz mbuo hoqc nyei mbuoqc naaiv jiex mingh wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux da'faam nzangh ndo wuov nyei leiz-latc se cing-nzengc leiz, benx mbuo nqa'haav laai hoqc nyei yiem taux naaiv gapv-jaaix caux Tin-Hungh aqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv dorh jienv mbuo njaaux mbuo duqv hoqc hiuv oc, gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv deix caamx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dorh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv hoqc hiuv oc, naaiv gorngv taux ziex nyungc nyei jauv dongh ceix mbuo oc, bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, weic bun mbuo haih maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mv baac duqv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun taux mbuo oc. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, setv mueiz oc, ih muonz nyei fih hnangv nyei oc, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux weic mbuo mienh muoz dongh mbuo duqv hoqc nyei hoc-dauh, bun mbuo haih jangx jienv, bun mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv Taiv deic oc, maaih m'sieqv dorn wuic oc, hnangv hnoi saeng-10, 11, 12 yiem naaiv mungv naanv oc, ninh mbuo koi norm m'sieqv dorn wuic. Nor tov fin-saeng yaac daux gaux weic naaiv norm wuic caux jienv oc, m'sieqv dorn wuic liuz, ninh jienv yaac jangx mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Deic-Bung oc, yaac bun mbuo jangx taux yaac daux gaux weic oc. Duqv nyei, a'hneiv mbuo daux gaux. Zaangc Diex aac, yie mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo yaac bun longx haic nyei kuv ziangh hoc, yie mbuo duqv juangc jienv mangc deix taux Ziouv nyei cing-nzengc leiz, bun taux yie mbuo baamh mienh aengx mangc taux pou-tong nyei leiz, mangc taux buoqc zaangc nyei leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex duqv Ziouv nyei waac zorc yie mbuo, duqv Ziouv nyei zien leiz fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei ziangh maengc. Zaangc Diex, ndaangc yie mbuo oix guon ih muonz yie mbuo hoqc nyei jauv, yie mbuo jangx taux maaih m'sieqv dorn nyei wuic, mv lauh naaiv oix koi yiem mungv naanv deic, bun taux ziex dauh m'sieqv dorn, dongh haih daaih wuic nyei mienh. Ziouv Singx Lingh ganh mbenc m'sieqv dorn nyei hnyouv bun ninh mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh mbuo nyei nqox, bun ninh mbuo nyei hmuangv doic, bun jiu-baang doic dengv jienv m'sieqv dorn, bun ninh mbuo haih maaih buonc duqv bieqc wuic. Liuz wuov bieqc wuic nyei mienh, yie mbuo yaac jouh Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong yiem zunh doz mienh nyei nzuih, zunh doz mienh nyei hnyouv, zunh doz mienh nyei maengc, gorngv nyei njaaux nyei waac, cuotv daaih nqaengc nyei hungh hec nyei bieqc hnyouv bun taux muangx nyei mienh, yaac bun muangx nyei mienh duqv zipv liuz dorh Ziouv nyei zien leiz mingh zorc ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, yaac njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv camv faaux, nzuonx mingh maaih buonc liuc leiz ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz Ziouv nyei gong. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux jienv mouz laanh mienh, bieqc wuic nyei jiex yiemc gong-mienh, bun ninh mbuo haih duqv guv jienv Ziouv nyei gong zoux taux ziangx, guv jienv wuic nyei gong zoux taux ziangx, mv bun Saadaan dorh haaix nyungc za'eix daaih laanh jauv fai dangv jauv naaiv norm wuic nyei gong oc. Ziouv aac, setv mueiz daaih yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei dongh juangc sienx fim nyei muoz-doic yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc ninh mbuo gengh maaih zuqc ndortv maengc camv, maaih gamh nziex nyei sic benx cuotv camv, yaac ging dongz taux da'luonh zuonv nyei deic-bung, aengx ndanc taux yiem lungh ndiev nyei deic-bung buatc naaiv deix jauv-louc benx cuotv daaih. Yie mbuo oix zuqc aengx mbenc jienv taux da'faam nzunc lungh ndiev mborqv nyei domh jaax fai? Se gorngv lungh ndiev mborqv nyei domh jaax da'faam nzunc benx cuotv nor hnangv haaix nor? Ziouv nyei tin-guoqv hnangv haaix nor? Yie mbuo lungh ndiev mienh hnangv haaix nor? Yie mbuo kungx maaih waac-naaic, maaih waac-naaic hnangv. Yie mbuo mv hiuv duqv, mv maaih waac-dau. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv waac-dau se yiem Ziouv ganh. Waac-dau bun taux yie mbuo baamh mienh se dauh dauh m'jangc m'sieqv jien-fouv, hungh jaa mv gunv jiex yiemc mienh, oix zuqc ngorngx faaux mingh mangc, ngorngx hmien cau hmien mangc Ziouv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh hnangv. Mv zeiz mangc zaaix mangc mbiaauc mangc wuov ndaangc mangc nqa'haav, mangc gaax meih lorz haaix nyungc banh zeic daaih doix-dekc yie, yie lorz haaix nyungc banh zeic mingh doix-dekc meih hnangv haaix nor, biux mengh yie mbuo nyei qaqv, biux mengh yie mbuo nyei banh zeic. Mv baac hnangv haaix nor gamh nziex Tin-Hungh, hnangv haaix nor juangc jienv taaih Tin-Hungh yiem yie mbuo ziangh jienv nyei maengc. Ziouv aac, maaih ziex nyungc benx cuotv zoux bun yie mbuo nzauh heix, zoux bun yie mbuo ging hnyouv, zoux bun yie mbuo hnamv maiv tong. Mv baac yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh bun nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh dingc daaih yiem tin-dorngh nyei za'eix benx cuotv yiem naaiv norm baamh gen, doix Tin-Hungh nyei ziangh hoc, doix Tin-Hungh nyei gong. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yiem haaix, bun ninh mbuo souv wuonv yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv haaix nyungc benx cuotv ndanc taux yie mbuo nyei hnyouv, mv baac mv dungx zoux hei yie mbuo nyei sienx fim. Yietc zei maaih sic cuotv camv bun yie mbuo yietc zei sienx wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih bun yie mbuo maaih longx haic nyei ziangh hoc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec ndau wuov mienh muoz doic, dongh duqv muangx haiz nyei, ih zanc haiz jienv nyei, nqa'haav hingv muangx nyei mienh haih duqv zipv zien leiz, duqv zipv orn hnyouv yiem Ziouv daaih oc. Dor-ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng camv oc. Fin-saeng, laengz zingh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih, ih muonz duqv bun taux ziex dauh duqv muangx oc. Yie naaiv maaih camv laanh nyei. Laaih laengz zingh meih oc. Laengz zingh meih, buatc meih kouv nyei tiux mingh tiux daaih mv baac daaih guangc jienv ziangh hoc daaih taux naaiv dienx taaih daaih tengx mienh muoz yietc zungv. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Ih zanc zungv maaih 100 laanh mienh nyei naaiv, se laengz zingh liuz norm. Orn naaic fin-saeng, fin-saeng diex norm leiz-baaix muonz fin-saeng mv baac haih duqv daaih nyei fai? Duqv nyei oc. Gorngv-kaeqv aac, yie oix zuqc mingh ganh norm saengv, mv baac yie gorngv nor yie daaih oix zuqc ndau wuov nyei gaanv jienv nzuonx taux hingh. Mv gunv jangx go nyei mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv bun haih nzuonx duqv hingh. Duqv mienh muoz tengx jienv daux gaux fin-saeng, weic fin-saeng oc. Ninh mingh cuotv zoux gong dinh norm saengv mv baac oix zuqc nzuonx daaih kouv nyei, mv baac dinh norm leiz-baaix muonz aengx duqv buangh doic yie naaiv. Nor se bye bye mienh muoz oc. Mbuo bye bye mienh muoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc. Yie hiuv dingc Yesu hnamv yie, Ziouv ganh laengz Ziouv maengc weic yie. Yie nyei zuiz Ziouv duqv nzaaux nzengc. Yie hiuv dingc gorngv yie duqv njoux, dongh jiex daaih yie se zuiz-mienh. Ziouv ganh laengz zuov yie nzuonx daaih. Ziouv Yesu nyei en hlo haic, ninh zungv fungx daaih taux bun ninh. Haaix dauh gaengh zien sienx Yesu, wuov dauh cingx duqv yietc liuz maengc, duqv yietc mingh taux yietc liuz. Yiem tin-dorngh gengh njien-youh haic. Maaih norm hnoi Yesu njiec daaih, yie a'hneiv weic yie duqv caux Ziouv mingh. Yie zuqc guangc naaiv norm baamh gen. Wuov norm hnoi yie duqv goiv yienc siang yiem Ziouv. Mienh muoz-doic, tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien-youh orn-lorqc, yiem jienv Ziouv Yesu.